Baengh orn ndorm mienh muoz-doic, ih hnoi se janx nyei 5 hlaax nyei 14 oc, yiem naaiv Meiv Guoqv. A'hneiv nyei aengx duqv zipv mienh muoz-doic yiem ziex norm guoqv. Mbuo gapv zunv zoux leiz-baaix yiem naaiv online, yiem Zoom, yiem YouTube oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo haih hnangv nor duqv wuic buangh, bun mbuo haih hnangv nor duqv gapv zunv baaix zaangc mbuo nyei Tin-Hungh. Tov Ziouv caux mbuo yietc zungv dongh yiem, bun mbuo maaih baengh orn, maaih wangc siangx nyei, yaac bun mbuo maaih nauz nyitc nyei muangx, fu-sux Tin-Hungh yiem naaiv. Mbuo nyei hungh diex nqoi nzuih, oix nqoi nzuih bun mbuo mingh leiz-baaix dorngh zoux leiz-baaix, mv baac yiem mbuo nyei saengv nyei jien mv gaengh duqv nqoi nzuih nor, mbuo mv gaengh duqv da'nqaang mingh zoux leiz-baaix yiem mbuo leiz-baaix dorngh oc. Dieh norm leiz-baaix mbuo aengx da'nqaang daaih yiem naaiv zoux leiz-baaix yiem naaiv online oc, yiem Zoom, yiem YouTube, dongh wuov yiem ziex norm guoqv nyei mienh muoz-doic mangc juangc jienv zoux leiz-baaix wuov deix nor, dongh mbuo aengx da'nqaang daaih zoux leiz-baaix yiem naaiv. Liuz jangx jienv muonz-muonz mbuo maaih daux gaux weic mv norm domh baengc yiem naaiv lungh ndiev. Mbuo naaiv Meiv Guoqv se daaih caux zeiz maaih baengc camv jienv nyei, camv jienv mingh nor, mbuo oix tov Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo, bun mienh camv haih hingh jiex norm baengc oc. Naaiv norm leiz-baaix mbuo maaih ndau wuov gorngv Meiv Guoqv waac nyei Ging-Sou horqc yiem naaiv oc. Se gorngv meih mbuo haaix dauh dongh wuov haih gorngv Janx waac wuov oix maaih buonc bieqc Ging-Sou horqc gorngv Meiv Guoqv waac wuov nor, bieqc ei naaiv Zoom nyei link naaiv bieqc daaih caux yie mbuo hoqc taux, ih zanc yie mbuo hoqc taux Yesu njaaux, Yesu nyei ziangh maengc hnangv nor mbuo taaih ginx Yesu yiem wuov Matv^taai Sou. Nor tov mbuo yietc zungv mienh muoz-doic gapv zunv caux mbuo juangc jienv yiem naaiv hoqc taux Yesu nyei ziangh maengc oc. Nor yiem naaiv mingh bun mbuo nziex nzingx nyei muangx wuov caux jienv baaux nzung, dongh ninh mbuo dorh nzung nyei mienh dorh mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh, bun mbuo haih baaux nzung daaih bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc oc. Baac ndaangc mbuo hnangv jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh nor, mbuo daux gaux weic ih hnoi. Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv weic Ziouv bun yie mbuo maaih jauv haih mingh duqv taux tin-dorngh wuov. Yie mbuo laengz zingh Ziouv weic zuqc Ziouv nyei njoux en. Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh weic yie mbuo maaih ziangh maengc, maaih biauv yiem, maaih lai-hnaangx nyanc, maaih gong zoux, maaih jiu-baang doic, maaih hmuangv doic. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic. Mv gunv lungh ndiev maaih norm wuon-baengc hoic mienh nyei maengc ziex norm dorngx, yie mbuo tov laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih ziangh hoc hnangv nor haih gapv zunv yiem online haih baaix zaangc Ziouv yiem naaiv. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo tov Ziouv nyei za'eix benx yiem naaiv baamh gen hnangv yiem tin-dorngh nor. Tov Ziouv nyei qaqv, Ziouv nyei qaqv, naaic nyei qaqv haih hingh jiex norm baengc yiem naaiv lungh ndiev oc. Ziouv Tin-Hungh aac, mv gunv ih hnoi maaih haaix nyungc yiem naaiv lungh ndiev, mv baac norm ziangh hoc yie mbuo oix zorqv fungx nzengc bun Ziouv, bun yie mbuo nyei singx qiex taux Ziouv nyei m'normh, bun yie mbuo nyei singx qiex baaux nzung daaih ndaang nyei hnangv hung nor oc. Ziouv Tin-Hungh, bun meih nyei mbuox duqv njang-laangc. Zanc norm ziangh hoc yie mbuo fungx ziangh hoc bun Ziouv. Ih dangh yie mbuo yaac muangx fin-saeng dorh yie mbuo njaaux doz, bun yie mbuo haih taux Ziouv nyei doz njaaux yie mbuo nyei ziangh maengc, bun yie mbuo ziangh maengc daaih maiv dorngx guai, maiv dorngx nqemh, bun yie mbuo dorh Ziouv nyei doz daaih yungz yiem yie mbuo nyei ziangh maengc, bun yie mbuo ziangh maengc daaih hinc cuotv Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei njang-laangc oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh haic. Yie mbuo ceng Ziouv Yesu nyei mbuox duqv njang-laangc. Aamen. Hnangv nor yie naaiv mingh mbuo muangx, lengc jeiv nyei muangx mbuo dorh nzung mienh dorh mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv Tin-Hungh nyei njoux en beu goux mbuo yietc norm leiz-baaix jiex, bun mbuo aengx maaih baengh orn nyei yietc zungv sin zaangc wangc siangx nyei. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih ndorm mbuo juangc jienv baaux nyei nzung yiem 1997 nyei theme song gorngv Ziux Njang. Mbuo Giduc nyei hmuangv doic, mbuo hnangv haaix nor ziux njang bun mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz caux mbuo nyei ga'hlen nyei a'nziaauc doic, mienh muoz doic oc. Ziux njang se Yesu paaiv nyei lingc, ziux heuc meih muangx longx, oix zuqc hnangv dangh ziux njang, bun longx nyei mienh weic fai zuqc nyei fu-sux, mienh ceng mbuo nyei Tin-Hungh, naaiv zien Yesu nyei njang. Ziux njang oix zuqc ei nzengc Ging-Sou, maiv zeiz ei ganh hnyouv, oix zuqc nyiemc ganh zoux faix, sueih Singx Lingh dorh, weic zuqc Ging-Sou donv mbuo, dauh dauh mienh zoux nyei zuiz, ninh ganh oix zuqc ndaam-dorng. Ziux njang maiv zeiz fai zaqc hnyouv njuotc, zorqv beic zaangc nzuih nyei, mv baac mbu'ziex hnyouv pien, waac ndongc haaix gauh, caux zoux orv-laic hopv sic, oix zuqc buangh nzengc waaic sic, cingx daaih zoux Ziouv nyei njang. Ziux njang da'yietv hnamv Ziouv Tin-Hungh, ziepc zuoqv hnamv hmuangv doic, hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor, hnamv mouc hnamv nqox, zoux sic bun cing zienx nyei. Naaiv nyungc kuv nyungc zeiv, bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Ziux njang da'yietv hnamv Ziouv Tin-Hungh, ziepc zuoqv hnamv hmuangv doic, hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor, hnamv mouc hnamv nqox, zoux sic bun cing zienx nyei. Naaiv nyungc kuv nyungc zeiv, bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Aengx jiex mingh diuh nzung yiem 2017 wuov hnyangx nyei theme song gorngv taux daauh dangh nyei hnamv, bun mbuo jangx taux mbuo ganh nyei gorqv-zeic daauh dangh dongh mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc mbuo ndongc haaix a'hneiv gorngv mbuo duqv njoux aqv. Tin-Hungh duqv njoux mbuo cuotv daaih, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Yaac fih hnangv nyei bun mbuo hnamv taux jangx taux mbuo ganh daauh dangh mbuo koqv dorng jaa caux mbuo nyei cai-doix nyei ziangh hoc, mbuo maaih lamh hnamv ndongc haaix camv. Mv gunv ziangh hoc jiex daaih, mv baac bun mbuo corc se jangx jienv naaiv lamh hnamv dongh Tin-Hungh mbuox mbuo oix zuqc jangx taux mbuo nyei daauh dangh nyei hnamv oc. Daauh dangh nyei hnamv yie gengh bungx ndortv. Ziouv Yesu gorngv mbuox yie aengx caux meih, daauh dangh meih hnamv yie, zoux gong kouv longx noic jiex, zuqc mienh zoux duqv meih yaac maiv tuix. diuh yiem 163 nzung maeng. Se gorngv hnamv, oix zuqc hnamv hnangv Yesu nor, hnamv maiv jangx zoux dorngc jiex daaih nyei sic, hnamv zuqc maaih noic. Se gorngv hnamv, oix zuqc hnamv nzengc hnyouv, maiv jangx dorngc nyei, zoux bun buonc hnyouv. Taaih ginv nyei hnamv, zungv maiv tiuv benx dauh gorngv. Bungx hnyouv zoux zingh, hnamv maiv camv yaac maiv laaix zingh. Se gorngv hnamv, hnamv Ziouv zoux bun maaih noic, hnangv gauh biangh nqoi, zipv lungh ndorm nyei jauv. Maiv guonv maiv mouc, maiv mbiungc nziaaux yaac duqv ndiev. Taux sou duqv wuonv, maiv lamh kungx zuqc maaih noic zingh. Se gorngv maiv hnamv, lungh ndiev orn-lorqc. Se gorngv hnamv nyei, zuqc zoux hnoi jienv gamh yiem hnangv. Tin-Hungh nyei hnamv zungv maiv tuix baac, hnangv ndaangc biei qiemx zungv sortv maiv duqv yietc liuz nyei yiem. Se gorngv hnamv, zuqc hnamv hnangv Yesu nor, siev ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziec-dorngh, maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh aqv. Hnamv meih guai yienv, meih hnangv naaiv faam benx mbungv yiem. Se gorngv maiv hnamv, lungh ndiev orn-lorqc. Se gorngv hnamv ninh, zuqc zoux hnoi jienv ganh yiem hnangv. Tin-Hungh nyei hnamv zungv maiv tuix baac, hnangv ndaangc biei qiemx zungv sortv maiv duqv yietc liuz nyei yiem. Se gorngv hnamv, zuqc hnamv hnangv Yesu nor, siev ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziec-dorngh, maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh aqv. Hnamv meih guai yienv, meih hnangv naaiv faam benx mbungv yiem. Laengz zingh ninh mbuo dorh nzung Iu-Mienh dorh mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh oc. Tov deix nzung benx maaih, benx hnangv ndaang nyei qiex nor, taux Tin-Hungh wuov bun ninh nyei mbuox duqv njang-laangc. Ih zanc mbuo ziepc zuoqv nyei hnyouv muangx fin-saeng dorh mbuo muangx doz oc. Baengh orn ndorm mienh muoz-doic aac. Duqv i ziex norm leiz-baaix mbuo mv duqv ndo wuov gorngv waac buangh doic yiem naaiv, mv baac mbuo juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh. Ih ndorm mbuo aengx duqv ndo wuov maaih qangx daaih buangh doic yiem naaiv Zoom, yiem naaiv ndo wuov online, benx yietc norm longx haic nyei za'eix dongh Tin-Hungh bun baamh mienh maaih cong-mengh hnamv duqv cuotv liuz yaac mbenc duqv cuotv daaih bun mbuo longc. Laengz zingh dorh nzung mienh tengx mbuo ndo wuov mbenc nzung daaih puix yie oix taan nyei zunh doz waac. Yie ih ndorm nyei zunh doz waac se gorngv taux COVID-19 nqamv lunc 2020 nyei hmuangv doic. COVID-19 naaiv se 2019 benx cuotv daaih. Hnangv haaix nor nqamv lunc 2020 nyei hmuangv doic? Mbuo ih jaax hnoi maaih ndo wuov nyei ziex nyungc benx cuotv daaih nqamv lunc mbuo nyei hmuangv doic, nqamv lunc lungh ndiev. Mv baac COVID-19 se lengc jeiv nyei yietc norm hieh baengc, yietc norm hieh baengc hnangv cuotv daaih, mbuo buatc nqamv lunc lungh ndiev camv haic. Mv baac yie kungx gorngv taux hmuangv doic hnangv, weic zuqc lungh ndiev nyei jauv-louc maaih camv haic nyei, mbuo mv haih gorngv nzengc, mv baac oix gorngv taux hmuangv doic weic zuqc yie haiz ndau wuov mv deix jauv yiem duqv zaah daaih, duqv samx duqv mangc daaih gengh haiz korv-lienh haic, haiz ndau wuov mbuo maiv haih longc dongh Tin-Hungh bun nyei hnamv hnangv cing-jang wuov mbuo juangc jienv baaux nyei nzung gorngv taux ndau wuov zien hnamv se mbuo maiv maaih zoux mun, mbuo maiv maaih zoux hoic, mbuo maiv maaih zoux cuotv waaic nyei jauv. Mv baac mbuo mangc gaax dongh wuov mbuo hnamv jiex wuov dauh, dongh mbuo juangc jienv yiem juangc nyanc juangc hopv nyei hmuangv doic, hnangv haaix nor haih ndau wuov bun naaiv yietc nyungc ndau wuov seix zaangc nyei jauv benx cuotv daaih liuz hnangv haaix nor nqamv lunc mbuo. Ndaangc mbuo jiez gorn mangc nor yaac oix laengz zingh taux dongh wuov mbuo yiem Laauh deic, yiem Taiv deic, mbuo Iu-Mienh, dongh wuov duqv maaih buonc benx zoux baeng nyei mienh, weic zuqc njang hnoi se ndau wuov jangx taux ziex dauh ndau wuov nyei duqv zoux longx nyei jauv, duqv ndau wuov siev ganh nyei maengc weic mbuo lungh ndiev mienh. Mbuo mienh yaac fih hnangv nyei, maaih deix duqv zoux baeng, maaih deix duqv siev ganh nyei maengc weic naaiv norm lungh ndiev nyei jauv caux jienv weic mbuo hmuangv doic. Hnangv naaic se njang hnoi se benx jangx taux nyei hnoi, yaac jangx taux ziex dauh zoux longx nyei sic, jangx taux ziex dauh bieiv, ziex dauh hmuangv doic domh mienh zoux longx nyei jauv bun taux mbuo, liuz mbuo cingx daaih maaih ih norm hnoi. Se laengz zingh taux jiex daaih nyei nyungc-nyungc oc, mienh muoz doic ndau wuov laanh tengx laanh nyei jauv. Hnangv nor mbuo borqv jienv mangc ih ndorm nyei zunh doz waac nyei hoc-dauh. Ndaangc mbuo mangc muonc mingh nor, yie dorh mbuo corngh deix oc, maaih deix waac naaic bun mbuo corngh taux hmuangv doic nyei jauv. Yietc joux waac naaic se bun mbuo hnamv taux, mbuo maiv zeiz oix haiz dongh mbuo hnamv wuov laanh mienh fai wuov biauv mienh nyei qiex fai? Se gorngv mbuo hnamv haaix dauh, mbuo hnamv mbuo nyei hmuangv doic, mbuo hnamv wuov laanh mienh nor, mbuo mv zeiz oix haiz ninh nyei qiex maac nyei hnangv nor fai? Aengx da'nyeic joux waac naaic, hnangv naaic, mbuo maiv zeiz oix buatc jienv mbuo hnamv wuov laanh mienh fai wuov biauv mienh nyei hmien mueic fai? Da'nyeic joux waac naaic, naaiv se naaic mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv. Aav dangh yie dorh mbuo mangc taux gorngv zoux haaix nyungc ih jaax hnoi ndau wuov, dongh wuov caux mbuo yiem nitv fatv jiex wuov dauh hnangv haaix nor setv mueiz daaih zoux hoic ziex laanh mienh, ziex norm hmuangv doic. Da'faam joux waac naaic, mbuo maiv zeiz oix bun jaaix caux maaih jaax-zinh jiex nyei ga'naaiv dongh mbuo hnamv wuov dauh fai? Mbuo hnamv wuov dauh mbuo mv zeiz bun jaaix jiex bun longx jiex nyei ga'naaiv fai? Mv baac dangh mbuo mangc taux gorngv maaih ziex dauh m'sieqv dorn, dongh wuov nqox gorngv hnamv jiex wuov dauh mv baac setv mueiz daaih mv zeiz bun jaaix jiex nyei ga'naaiv, mv baac bun ba'juonh, bun zaux-ndiqv, aengx bun yunh. Hnangv naaic ndau wuov nyei, yie dorh mbuo corngh mv deix jauv se hnangv nor nyungc, bieqc taux ndau wuov dangh mbuo juangc jienv mangc nyei hoc-dauh. Da'feix joux waac naaic, mbuo maiv zeiz oix goux longx mbuo hnamv wuov laanh mienh fai wuov biauv mienh fai? Se gorngv mbuo hnamv ninh mbuo nor, mbuo mv zeiz oix longc hnyouv longc qaqv goux longx ninh mbuo fai? Setv mueiz daaih youc hnangv haaix nor haih mingh zoux mun zoux hoic ninh mbuo? Da'feix joux waac naaic tengx mbuo corngh taux naaiv. Da'hmz joux waac naaic se mbuo maiv zeiz oix caux mbuo hnamv wuov laanh mienh fai wuov biauv mienh juangc yiem, juangc nyanc, juangc hopv caux juangc maengc fai? Naaiv yaac benx Ging-Sou paaiv nyei waac bun mbuo oc. Hnangv nor mv deix biaa joux waac naaic dorh mbuo corngh taux mv norm hoc-dauh liuz aqv. Ih ndorm yie dorh mbuo mangc taux guoqv zaangc benx cuotv daaih nyei jauv-louc camv nyei, lengc jeiv nyei gorngv taux naaiv COVID-19 19 naaiv hnangv haaix nor zoux lunc, nqamv lunc, ceux lunc hmuangv doic, lengc jeiv nyei i hmuangv cai-doix nyei sic. Mbuo buatc ndau wuov nyei corona hieh baengc maiv daan zoux bun ziex waanc mienh butv baengc caux zuqc ndortv maengc hnangv, mv baac zoux bun ziex norm hmuangv doic lunc, gengh lunc nzengc. Yiem norm-norm mungv, norm-norm saengv, norm-norm deic-bung maaih hmuangv doic lunc weic naaiv norm hieh baengc benx cuotv daaih nyei jauv. Naaiv norm hieh baengc maaih deix benx mbuo, naaiv norm hieh baengc se benx mangc mv buatc nyei hieh baengc oc. Hnangv janx waac gorngv nor invisible, benx mangc mv buatc nyei hieh baengc. Ndau wuov haih gan jienv mbuo mingh, haih ndo wuov nyorng jiex mbuo mingh, haih laamx jiex mbuo mingh, haih nzemx jiex bun mbuo, mbuo yiem nyei dorngx. Ninh benx mangc, ninh mangc duqv buatc mbuo nyei, mv baac mbuo mangc mv buatc ninh nyei yietc nyungc ndo wuov win-wangv fai yietc nyungc hieh baengc, dongh wuov yie jiez gorn zunh doz daauh norm houx-dauh wuov se duqv gorngv taux naaiv. Mbuo mangc naaiv fangx naaiv hnangv deix nor nyungc. Nqamv lunc lungh ndiev mienh, mbuo buatc coronavirus ih zanc gengh nqamv lunc lungh ndiev mienh. Dorh mbuo mangc deix taux ndo wuov nyei zaah daaih nyei jauv. Naaiv dongh yie zunh doz daauh nzunc gorngv taux naaiv corona hieh baengc wuov, se benx faah hlaax 20 wuov. Faah hlaax 20 wuov, mbuo buatc taux gorngv kaeqv ziuh benx ndo wuov duqv zipv baengc camv jiex. Jiex mingh Italy, Spain, Germany, Iran, Meiv Guoqv benx da'luoqc, liuz South Korea, Switzerland, UK fai United Kingdom, liuz da'ziepc Netherlands. Aav dangh yie dorh mbuo mangc taux ih zanc naaiv tiuv ndongc haaix camv mi'aqv. Yiem ndo wuov faah hlaax 20 daaih taux naaiv hmz hlaax 24 naaiv, i hlaax nyeic gu'nyuoz hnangv. Aav dangh mbuo mangc taux tiuv ndongc haaix camv, daic nyei mienh se daic camv jiex wuov norm ziangh hoc se Italy, liuz da'nyeic Janx-Kaeqv, ndo wuov nyei Meiv Guoqv benx da'luoqc norm, ndo wuov daic mienh camv jiex. Mv baac yiem i hlaax nyeic gu'nyuoz mbuo daaih mangc gaax, ninh tiuv nzengc dongh mv deix ndo wuov mbuo mbaih daaih da'yietv ndo wuov kang, da'yietv norm deic-bung, da'nyeic norm deic-bung, dongh duqv zipv baengc camv jiex caux mienh maanh daic camv jiex wuov, ih zanc tiuv daaih benx hnangv nor mi'aqv. Naaiv hmz hlaax 23 a'hnoi, a'hmuangx lorqc, a'hmuangx yie kouv hoqc ndo wuov aengx zaah dimv daaih. Ih zanc Meiv Guoqv deic-bung benx duqv ndo wuov zipv baengc camv jiex nyei deic-bung, duqv naaiv 1,618,471 laanh mienh zuqc ndo wuov nyei butv cuotv naaiv nyungc corona hieh baengc. Liuz aeqv, mbuo mangc gaax Janx-Kaeqv ni, da'yietv ndo wuov Meiv Guoqv, da'nyeic Russia, da'faam Brazil, da'feix United Kingdom, da'hmz Spain, da'luoqc Italy, da'cietv ฝรั่งเศส fai Faah Guoqv fai France, da'betv Germany, da'juov Turkey, da'ziepc Iran. Hnangv naaic mbuo zungv mv buatc ndo wuov nyei Janx-Kaeqv yiem mv norm ndo wuov mbaih daaih 10 norm deic-bung dongh duqv zipv baengc hlang jiex wuov zungv mv zeiz aqv. Janx-Kaeqv ih hnoi benx 14 wuov norm deic-bung. Hnangv naaic ndortv maengc ni, ndortv maengc Meiv Guoqv deic-bung yaac ndortv maengc camv jiex. Yiem a'hnoi ndo wuov Meiv Guoqv deic-bung ndortv maengc 96,983 laanh. 96,983 laanh mienh zuqc ndortv maengc. Jiex mingh UK, Italy, Spain, France, Brazil, Belgium, Germany, Iran caux Mexico. Naaiv se dongh wuov 10 norm deic-bung dongh wuov zuqc ndortv maengc caux zuqc ndo wuov nyei buangh zuqc, zipv zuqc hieh baengc nyei jauv. Mbuo buatc naaiv mv zeiz ndo wuov zoqc oc. Yiem wuov faah hlaax jiex daaih wuov, yietc zungv naaic maaih 310,000 laanh mienh butv ndo wuov cuotv naaiv ndo wuov corona hieh baengc. Faah hlaax wuov 310,000, liuz zuqc ndortv maengc nyei 13,000 hnangv. Mv baac ih hnoi mbuo buatc taux ndo wuov yiem bieqc hmz hlaax daaih i hlaax nyeic gu'nyuoz naaiv hnangv, mbuo mangc gaax yiem 310,000 jaa taux 5284 laanh caux 830 laanh mienh butv cuotv ndo wuov nyei hieh baengc. Liuz ndortv maengc nyei ndo wuov 340, ndo wuov faah hlaax 20, 13,000 hnangv dongh ndortv maengc wuov deix. I hlaax nyeic gu'nyuoz jaa faaux 340,805 laanh mienh zuqc ndortv maengc. Naaiv deix baengc zoux bun mienh ndortv maengc dangx zinh dangx nyaanh, maaih deix ndo wuov jomc zinh jomc nyaanh daaih maiv maaih dorngx yiem, benx guangh guonx bueix laangh horngc ndo wuov nyei, jiex naaiv yiem jiex wuov yiem, zoux bun gong-gorn caux guoqv zaangc nyei domh saeng-eix ndortv njiec. Ganh norm guoqv yaac ndortv camv, Meiv Guoqv deic-bung ndortv gengh camv haic. Ndo wuov saeng-eix nyei jauv zoux bun mienh siou nyaanh nyei, zoux saeng-eix nyei nyaanh ndortv camv haic, zoux bun mienh butv cuotv ndo wuov nyei hnyouv huaang baengc, butv cuotv ndo wuov hnyouv huaang baengc caux ndo wuov nyei maaih deix benx daaih mv nzang nyei baengc, tiux deic dongx nyei, zoux bun mienh gamh nziex, zoux bun mienh nzaeng jaax mborqv jaax, maaih nouz doic nzorng doic. Naaiv benx ndau wuov yietc nyungc dongh hieh baengc zoux cuotv daaih nyei jauv. Weic gamh nziex baengc, weic tengx mbuo zaangv maengc, hungh jaa yiem ziex norm guoqv zaangc ninh mbuo benx cuotv leiz daaih gorngv heuc mbuo, ndau wuov oix zuqc yiem biauv, maiv dungx mingh buangh haaix dauh, kungx cuotv mingh maaiz longc jienv nyei ga'naaiv hnangv. Ninh mbuo bun mv deix ndau wuov waac cuotv daaih buangv lungh ndiev nzengc. Hnangv haaix nor? Yiem 4 hlaax saeng-4 20 wuov, maaih dauh baav dongh wuov maaih banh zeic nyei m'sieqv dorn, dongh diev gau kouv haic aqv, maiv lamh dorngx cuotv aqv, weic zuqc zuqc nqox mborqv, ndau wuov nyei yiem biauv, ndau wuov nyei nzauh daaih, meih yaac mv haih mingh haaix, yie yaac mv haih mingh haaix, wuonx jienv, nqox yaac yiem biauv, auv yaac yiem biauv, fu'jueiv yaac yiem biauv, ndau wuov nyei maaih deix maaih fu'jueiv camv daaih, liuz dorngx dauh hepc, dorngx ndau wuov mv gaux yiem maiv nzieqc nzingx, ndau wuov horqc dorngh koi nyei ziangh hoc nor, lungh ndorm jiez sin daaih, ndau wuov nyei fu'jueiv mingh horqc dorngh nzengc mi'aqv, domh mienh diex maac mingh zoux gong nzengc mi'aqv, mbuo mv nangc buangh doic, mv nangc ndau wuov nyei, mbuo maaih nqimv ndaauv mv baac meih mv baqv yie, yie mv baqv meih, meih maaih nyaanh ngau meih yaac mv kuangx yie, yie yaac mv kuaix meih. Mv baac mbuo hungh jaa yietv heuc hmuangv doic dingh njiec yiem biauv, yiem biauv, yiem biauv, maiv dungx cuotv wuov naaic. Liuz dongh maaih nqimv ndaauv wuov deix meih baqv yie, yie baqv meih, maaih nyaanh ngau ndaauv wuov deix meih hlemx yie, yie hlemx meih. Hnangv nor cingx daaih zoux bun maaih nzaeng jaax, maaih mborqv jaax, mv daan mborqv jaax hnangv, maaih daix jaax nyei jauv benx cuotv yiem hmuangv doic gu'nyuoz. 4 hlaax saeng-4, maaih dauh baav m'sieqv dorn gengh diev mv duqv aqv, gengh zungx jienv daamv siev jienv ganh nyei maengc, cuotv mingh box bun hungh jaa duqv hiuv. Liuz aeqv, hungh jaa cingx daaih jiez gorn ndau wuov nyei zaah jienv mv deix jauv-louc daaih. Mv deix jauv yaac zoux bun ndau wuov i hmuangv fai gorngv waac mienh hnamv doic mv baac oix zuqc buang nzoih mba'zorng, buang nzoih nzengc nzuih. Ndau wuov nyei za'gengh liemh zeih meih oix zuqc simv yie, yie oix zuqc simv meih. Mbuo buatc taux ninh nyei jauv-louc. Liuz aeqv, aengx maaih benx cuotv yiem hmuangv doic gu'nyuoz mbuo mangc mv deix fangx naaiv, Janx waac daaih nyei fangx naaiv, zoux bun jaa-dingh mbaaix, zoux bun ndau wuov nyei maa oix zuqc dorh jienv fu'jueiv biaux weic zuqc die benx yietc dauh ndau wuov nyei nda'maauh fai jiepv yiem biauv. Liuz aeqv, zoux bun maaih taux-hauv nyei jauv, zoux bun maaih fih nzaeng, zoux bun maaih sic, zoux bun maaih la'ngopv nyei jauv, guaix doic nyei jauv daaih liuz aeqv, sic camv jienv camv jienv faaux weic zuqc mbuo ganh yiem biauv gu'nyuoz nzauh. Maaih deix nzauh heix taux zinh nyaanh maiv gaux longc, maaih deix ndortv gong, maaih deix ndau wuov nyanc hopv nyei jauv ndau wuov nyei mv gaux, maaih deix yiem gau biauv ndau wuov mv duqv cuotv wuov naaiv mingh, sorngx qaqv, qaqv zungx, ga'qiex zungx butv daaih liuz aeqv, mbeux, meih mbeux bun yie, yie mbeux bun meih. Maaih deix za'gengh ndau wuov nyei maiv haih juangc yiem aqv, oix zuqc leih doic weic zuqc juangc jienv yiem naaic meih zoux doqc yie, yie zoux doqc meih, gauh camv m'sieqv dorn zuqc nqox mborqv camv haic. Dangh yie oix ziux deix fangx bun mbuo mangc. Se gorngv maaih fu'jueiv yiem fatv nor, fu'jueiv zungv mv horpc zuqc mangc mv deix fangx dangh yie ziux nyei ziangh hoc. Yiem 4 hlaax saeng-6, mv dauh Janx ninh nyei mbuox heuc ndau wuov Amanda Tubb. Ninh benx yietc dauh zaah taux gouv nyei mienh. Ninh zaah cuotv daaih ninh hnangv nor gorngv, yiem Kaeqv Ziuh ndau wuov nyei Beijing fai Ba'ging nyei yietc norm gorn zaangc wuov, hungh jaa nyei ndau wuov gorn zaangc, ninh mbuo ndau wuov duqv box cuotv daaih gorngv, yiem 2 hlaax, yiem ninh mbuo guon ndau wuov nyei Hubei, yiem ninh mbuo guon Hubei saengv daaih liuz, yiem 2 hlaax guon Hubei saengv daaih liuz, maaih auv zuqc nqox mborqv camv haic. Liuz yiem Spain, m'sieqv dorn heuc hungh jaa tengx weic zuqc zuqc nqox mborqv, zuqc nqox zoux doqc, yiem biauv jaa faaux 18 gouv. Aengx jiex mingh yiem ndau wuov nyei Faa^lang^setv fai yiem ndau wuov Faah Guoqv, French, maaih dauh Janx ninh nyei mbuox heuc Christopher Castaner. Ninh benx ndau wuov yietc dauh Faah Guoqv nyei hungh jaa goux sic mienh. Ninh box cuotv daaih bun ninh nyei guoqv zaangc mienh gorngv m'sieqv dorn zuqc nqox mborqv, zuqc nqox ndau wuov zoux doqc, camv faaux 30 gouv. Mv zeiz buo gouv hnangv, mv baac 30 gouv. Jiex mingh mbuo aengx buatc yiem Italy. Italy m'sieqv dorn ndau wuov zuqc nqox mborqv, zuqc nqox ndau wuov zoux mun zoux cunv, ndau wuov nyei camv faaux liuz aeqv, ndau wuov nyei hungh jaa oix zuqc mbenc dorngx daaih bun mv deix m'sieqv dorn dongh zuqc nqox mborqv yiem mv duqv biauv, oix zuqc bienh jienv fu'jueiv biaux, maiv lamh dorngx biaux mingh haaix, hungh jaa siangx oix zuqc mbenc kaeqv biauv. Camv gau liemh maiv dorngx yiem, liemh hungh jaa siangx oix zuqc mbenc kaeqv biauv daaih dorh mv deix m'sieqv dorn mingh wuov bingx, bingx jienv mv bun ninh nyei nqox mbuo hiuv. Liuz aeqv, haih simv cuotv ninh mbuo nyei maengc, simv cuotv ninh mbuo nyei buonv-sin mv zuqc mun camv faaux. Yiem Australia, ndo wuov nyei hungh jaa yaac laengz tengx 91 ziux nyaanh daaih liuc leiz COVID nyei sic. Yiem duqv zipv fienx yiem ndo wuov Google, Google duqv taan faaux naaiv se eix leiz se maaih m'sieqv dorn duqv box bieqc Google gorngv ninh mbuo yiem Australia naaiv ninh mbuo zuqc ndo wuov nyei nqox zoux doqc fai i hmuangv maaih mborqv jaax gauh camv se nqox zoux bun auv lorqc. Camv gau, ndo wuov nyei Google taan cuotv gorngv maaih 75 gouv m'sieqv dorn ndo wuov zuqc nqox mborqv, zuqc nqox zoux doqc. Liuz aeqv, hungh jaa siangx oix zuqc liuc leiz lengc jeiv nyei 91 ziux nyaanh cuotv daaih tengx ndo wuov nyei liuc leiz taux hmuangv doic zuqc mborqv nyei jauv, hmuangv doic maaih sic maaih la'nyauv nyei jauv. Liuz yiem Malaysia, hungh jaa box bun ndo wuov ganh nyei buonv-deic ndo wuov mienh. Malaysia deic-bung mv deix jauv benx camv jienv hiaangx jienv hiaangx jienv daaih liuz, hungh jaa hiuv duqv liuz hungh jaa ganh ndo wuov nyei cuotv daaih gorngv waac mbuox baeqc fingx mienh. Hungh jaa hnangv nor gorngv, advising women not to nag their husbands and to refrain from sarcastic when asking for help with household chores. Naaiv maaih eix leiz taux gorngv ndo wuov nyei m'sieqv dorn maaih deix ndo wuov la'ngopv henv ndo wuov nyei gorngv waac-baamz, gorngv waac ndo wuov nyei cunv bun nqox, zoux nqox ndortv gong fai auv ndortv gong fai i hmuangv yiem biauv gu'nyuoz, mbuo juangc jienv liuc leiz gong-bou nyei ziangh hoc maaih deix auv gorngv ndo wuov nyei waac-baamz, gorngv waac-ziqv daaih ndo wuov nyei bun nqox fai la'ngopv, ngopv nqemh nqox mv zoux naaiv mv zoux wuov mv zoux wuov mv zoux wuov, ngopv nyei jauv i nyungc, i nyungc cuoqv ndo wuov nqox qiex jiez daaih mborqv auv. Yiem Malaysia deic-bung ninh mbuo taan daaih gorngv ndo wuov nyei heuc m'sieqv dorn oix zuqc maiv dungx la'ngopv haic, da'nyeic daaih aqv mv dungx ndo wuov gorngv waac-baamz, gorngv waac-baamz waac-ziqv daaih ninh mbuo nyei nqox diev mv duqv liuz bu'juonh njiec. Hnangv naaic hungh jaa yaac ndo wuov nyei yiem Malaysia deic-bung hnangv nor duqv box cuotv mv deix ndo wuov waac bun baeqc fingx. Aengx zaah jienv mingh mbuo buatc taux yiem Turkey, yiem Turkey caengx sic mienh box gorngv dongh yiem biauv norm leiz, ndo heuc stay home, yiem biauv norm leiz naaiv yiem 3 hlaax 11 wuov jiez gorn daaih. Cuotv daaih liuz m'sieqv dorn zuqc daic yiem Turkey. Maaih deix zuqc mborqv hnangv, mborqv mun hnangv, mv baac mun nyei yaac maaih mun, daic nyei yaac maaih camv, zuqc daic camv faaux. Naaiv ninh mbuo caengx sic mienh weic zuqc ninh mbuo ndo wuov duqv zipv mv deix waac, duqv zipv mv deix ndo wuov sic daaih ninh mbuo zuqc mingh caengx, mingh caengx dongh wuov zuqc mun zuqc kouv nyei mienh. Hnangv naaic maaih 18 dauh auv zuqc ndortv maengc, eix leiz se zuqc nqox mborqv daic. Maaih 18 dauh auv zuqc ndo wuov nyei mborqv daic fai zuqc ndortv maengc. Yiem nqox nyei buoz-ndiev fai yiem ninh mbuo gorngv-waac mienh nyei buoz-ndiev. Yiem ninh mbuo gorngv-waac mienh se maaih deix mv gaengh dorng jaa, benx jienv sieqv dorn hoh saeng nyei ziangh hoc, zuqc ndo wuov nyei ndortv maengc weic m'jangc dorn. Tov zuiz. Yiem naaiv mbuo buatc taux gorngv ndo wuov nyei, ninh mbuo benx leiz daaih gorngv, m'sieqv dorn oix zuqc yiem biauv. Ndo wuov nyei mv daaih janx ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv se, women are being told to stay home, but homes are the most dangerous places for them. Hungh jaa hatc mbuox m'sieqv dorn hmuangv doic fu'jueiv zungv yiem biauv, yiem biauv, yiem biauv, mv dungx mingh haaix. Mv baac biauv aqv benx dongh wuov hiuang hienv jiex. Biauv benx dongh wuov gamh nziex jiex nyei dorngx bun ziex dauh m'sieqv dorn, weic zuqc maaih nda'maauh gouv yiem biauv, maaih jiepc gouv yiem biauv, fai maaih ndo wuov nyei nqox dongh wuov nzauh daaih, mv haih lorz mv duqv jauv cuotv liuz aeqv, ndo wuov nyei mv haih daav haaix nyungc za'eix cuotv liuz butv ganh nyei ga'qiex, maaih deix dorh mingh fiu bun ndo wuov auv-jueiv gauh camv naaic hnangv nor. Liuz ndo wuov nyei mbuo aengx buatc taux maaih hungh jaa duqv cuotv leiz caux hungh jaa duqv ndo wuov nyei juangc jienv bun waac cuotv daaih mbuox lungh ndiev mienh caux ndo wuov nyei baeqc fingx mienh. yiem ziex norm dorngx, ziex norm deic-bung. Yiem Meiv Guoqv deic-bung, North Carolina, hungh jaa ndau wuov nyei jiepv sic zipv dinc gorn, duqv zipv 18 gouv m'sieqv dorn box gorngv zuqc nqox mborqv camv faaux. Yiem jiex daaih wuov maaih nyei mv baac mv camv. Aeqv, yietv ndau wuov nyei maaih mv deix baengc bieqc daaih liuz aeqv, yiem North Carolina ganh hnangv 18 gouv jaa faaux. Naaiv se wuov ninh mbuo nyei jiepv sic nyei dorngx fai emergency nyei call center nyei dorngx wuov ninh mbuo duqv zipv m'sieqv dorn heuc bieqc taux gorngv ninh mbuo zuqc nqox mborqv jaa faaux 18 gouv. Yiem Phoenix, Arizona yaac yiem Meiv Guoqv deic-bung duqv zipv 200 laanh m'sieqv dorn box taux zuqc nqox mborqv camv faaux yiem naaiv 3 hlaax. Zanc zungv ndau wuov nyei bieqc taux ndau wuov 5 hlaax mi'aqv, bun cing gorngv mv deix sou mouc naaiv ninh zungv aengx gauh camv, aengx jaa faaux gauh camv haic aqv. Hnangv naaic weic hnangv nor mbuo mangc zaaix bung wuov kuaaiv fangx wuov dauh ndau wuov janx, ninh yiem, ninh se benx ndau wuov nyei United Nations nyei sou-biuv. Ninh nyei mbuox heuc General Antonio Guterres. Yiem 4 hlaax saeng-luoqc ninh tong fienx bun yietc zungv lungh ndiev nyei jien-fouv gorngv oix zuqc gaanv jienv liuc leiz taux naaiv deix m'sieqv dorn zuqc nqox, buangh zuqc nqox mborqv, buangh zuqc nqox ndau wuov zoux cunv yiem naaiv COVID-19 nyei ziangh hoc. Naaiv benx United Nations ndau wuov gorngv cuotv daaih nyei waac, wuov dauh sou-biuv gorngv cuotv daaih nyei waac. Mbuo mangc deix fangx, mv nzunc jangx wuov mbuo mangc nzaangc, hnamv duqv mbuo mangc deix fangx. Naaiv mbuo mangc zaaix bung, ih hmuangv ndau wuov maaih dorngx mv horpc daaih, m'jangc dorn gauh camv, qaqv gauh hlo, nyuotv buoz-juonh daaih mborqv ndiqv auv. Liuz mbuo mangc mbiaauc bung, ndau wuov nyei hungh jaa oix zuqc goux sic mienh oix zuqc daaih taux biauv daaih ndau wuov nyei liuc leiz sic. Mbuo mangc mv deix fangx naaiv, mbuo mangc maaih ziex fingx Janx, dongh mbu'ndongx wuov dauh naaic benx mbuo ndau wuov nyei Esie Mienh, benx mbuo Esie Mienh, zuqc nqox mborqv m'zing omx nzengc, zungv haih nungx nqoi daaih mangc mv buatc jauv, buatc zorng nziaamv siqv nzengc, hmien haaix ndau mborqv taatv mborqv omx nzengc. CNN ndau wuov nyei box gorngv maaih dauh m'sieqv dorn zuqc nqox mborqv, zuqc nqox mborqv zoux doqc, maiv lamh dorngx kaux liuz aeqv, mingh naaiv norm ndie-dorngh bingx jienv ndau wuov tong fienx tov mienh tengx ninh yiem naaiv Faah Guoqv. Eix leiz se ndau wuov nyei yiem Faah Guoqv naaiv norm dorngx guon nzengc, haaix ndau yaac guon, haaix ndau yaac guon, haaix ndau yaac guon nzengc. Ninh mbuo ndau wuov liemh mv haih mingh tong fienx, liemh mv haih mingh lorz mienh tengx, yiem biauv zuqc nqox mborqv. Mingh wuov naaiv yaac ndau wuov haaix ndau yaac guon nzengc, haaix norm dorngx yaac guon nzengc. Mv baac kaux bangc mv norm ndau wuov nyei ndie-dorngh fai ninh mbuo maaic ndie nyei poux. Ih zanc mv norm naaiv ndau wuov maaic ndie nyei poux aqv, ninh mingh naaic mingh maaiz ndie, ndau wuov nyei nzaatv ninh nyei ga'naaiv mun, nyanc diev ninh nyei ga'naaiv mun liuz aqv, bangc naaiv aqv, sekv-sekv nyei ndau wuov mbuox dongh wuov maaic ndie nyei mienh, tov meih njoux yie, tov meih tengx yie tong fienx mbuox hungh jaa duqv hiuv, yie mv maaih dinc, yie mv haih heuc hungh jaa. Mv baac yie zuqc yie nyei nqox zoux hoic yie, nyei fu'jueiv zuqc nqox zoux hoic yie. Liuz ninh mingh mv norm ndau wuov maaiz ndie nyei poux, tong fienx bun mv norm gorn liuz, mv norm dorngx cingx daaih tengx ninh tong fienx mbuox hungh jaa duqv hiuv. Mbuo mangc yiem zaaix bung, zaaix bung naaiv deix biei hmuangv, zien-zien biaa hmuangv, mv baac maaih dauh sieqv nyei fangx mv duqv yiem naaiv. Ninh nyei mbuox heuc Robert Needham, ninh duqv 42 hnyangx. Ninh buonv daic ninh nyei auv Kelly Fitzgibbons, aengx caux ninh nyei buo dauh sieqv, buo dauh sieqv ndau wuov nyei, maaih dauh ndau wuov mv yiem naaiv fangx. Ninh buonv daic ninh nyei auv, buonv daic ninh nyei buo dauh sieqv, setv mueiz daaih ninh zorqv ninh ganh nyei maengc yiem ndau wuov Ang^gitv Deic-Bung. Yiem mbiaauc bung wuov mbuo buatc ndau wuov goux sic hungh jaa zaah taux i dauh fu'jueiv zuqc diex longc nzuqc nzopv daic yiem naaiv biauv gu'nyuoz ih zanc norm biauv naaic. Ninh nyei diex ndau wuov longc nzuqc nzopv daic yiem naaic. Liuz gorngv taux bieqc Meigaa Deic-Bung, Meiv Guoqv Deic-Bung maaih deix hiuv nyei mv deix gouv, maaih deix m'nziex mv hiuv. Mv dauh janx ninh benx security guard, se ninh se goux ndau wuov yiem wuov hei yietc norm dorngx, janx cingv ninh daaih goux taux sic nyei jauv, dangv ndau wuov sic nyei jauv. Ninh benx yietc dauh diex maaih nduoh dauh fu'jueiv. Ninh zoux gong yiem Flint Dollar Store, se ndau wuov yietc norm hei dongh wuov maaic ga'naaiv zaanc nyei nyungc-nyungc naaic, yietc nyungc yietc ndorn, yietc nyungc yietc ndorn, yietc nyungc ndorn jaax-zinh se yietc ndorn ga'ndiev maengx wuov, yiem ndau wuov Flint, Michigan. Michigan se benx saengv. Ninh zuqc buonv daic, mv zeiz weic ninh zoux haaix nyungc sic, mv baac ninh mbuox maaih i siec maac oix bieqc norm ndo wuov hei fai bieqc norm poux. Liuz ninh mbuox ninh mbuo gorngv naaiv norm ndo wuov hei nyei leiz se oix zuqc buang jienv mba'zorng fai buang jienv nzuih liuz cingx daaih bieqc duqv. Ninh hnangv nor gorngv mbuox m'deix i siec maac liuz, m'deix i siec maac mbuoqc mv duqv nqemh ninh ndo wuov nyei gorngv oix heuc oix aapv ninh mbuo buang jienv nzuih, buang jienv mba'zorng cingx daaih duqv bieqc naaiv norm ndo wuov hei. Liuz wuov qiex jiez daaih nzuonx mingh mbuox ninh nyei hmuangv doic. Mbuo buatc nor mbiaauc bung mv deix i dauh, maaih dauh heuc Larry ndo wuov nyei Teague, maaih dauh heuc Raymond Bishop. Mv deix i dauh janx mingh zorqv dongh wuov zaaix bung Kevin Manoli, ninh duqv 43 hnyangx, mingh zorqv ninh ndo wuov nyei buonv daic weic ninh kungx zoux ninh nyei gong mbuox mienh camv bieqc naaiv norm dorngx oix zuqc buang jienv hmien buang jienv nzuih. Ninh kungx gorngv naaic hnangv, zuqc ndortv maengc. Yiem Meigaa deic-bung ninh mbuo dongh wuov zaah taux mienh camv nyei, mienh maanh nyei hnyouv huaang baengc, baengc nzauh, m'nqorngv-famv baengc wuov, ninh mbuo duqv zaah daaih taux naaiv COVID-19 benx cuotv daaih nyei jauv bun mbuo hiuv duqv gorngv zoux bun maaih ndo wuov nyei mborqv auv mborqv nqox, hmuangv doic zuqc ndo wuov maaih la'nyauv nyei jauv jaa camv faaux. Gauh camv se m'sieqv dorn caux fu'jueiv zuqc nqox mborqv nyei jauv jaa camv faaux. Liuz wuov zoux cuotv ndo wuov camv nyungc baengc, zoux cuotv maaih ndo wuov nyei hmuangv doic hiuang hienv nyei sic. Liuz aeqv, zoux bun ninh mbuo ndo wuov benx cuotv baengc nzauh, benx cuotv baengc ngaix, benx cuotv hnyouv huaang baengc. Maaih deix benx ndo wuov bueix doic nyei sic, ndo wuov nyei caux nitv zuqc camv nyungc maiv benx nyei jauv. Bueix doic nyei sic naaiv yietc nyungc aqc bun ziex dauh m'sieqv dorn. Mv norm ziangh hoc naaic maaih deix ndo wuov Meiv-Guoqv nyei waac gorngv daaih nor gauh jangv gauh hungh hec, gorngv mbuo mienh nyei waac gauh zoqc. M'sieqv dorn buangh zuqc physical abuse, emotional abuse caux sexual abuse. Gauh camv auv mv norm ziangh hoc yiem biauv, wuonx jienv yiem biauv gu'nyuoz naaiv, mv daan zuqc nqox mborqv, zuqc nqox ndo wuov nyei hemx, mv baac zuqc nqox ndo wuov nyei longc hatc maaz ndo wuov nyei caa ninh mbuo. Dongh wuov ninh mbuo eix mv zuqc nyei ziangh hoc mv baac nqox longc ndo wuov hatc maaz caa ninh mbuo. Ziex dauh auv zuqc ninh mbuo nyei nqox hnangv nor zoux hoic ninh mbuo yiem jienv mv norm qangx gu'nyuoz naaiv. Hnangv naaic cingx daaih zoux bun mienh butv cuotv camv nyungc baengc, butv cuotv ndo wuov camv nyungc hnyouv huaang hnyouv nzauh nyei baengc. Daaih liuz aeqv, meih yaac aengx qiex jiez bun yie, yie yaac aengx qiex jiez bun meih aqv. Nqox mv duqv buangv hnyouv, nqox aengx gauh cui ga'qiex, aengx gauh butv, aengx gauh oix mborqv auv. Auv zuqc nqox mborqv, zuqc nqox mun daaih, oix zuqc gem ganh nyei sin, oix zuqc buang ganh nyei sin, aengx youx nqox, aengx nzorng nqox, aengx gauh ndo wuov mv maaih buangh doic nyei jauv, aengx zoux bun nqox aengx gauh qiex jiez, aengx gauh mbuoqc mv duqv. Hnangv nor mbuo buatc taux gorngv cingx daaih maaih mborqv nyei jauv, maaih zoux mun zoux doqc doic nyei jauv, ninh hiaangx jienv hiaangx jienv faaux hnangv COVID-19 butv mbuo mienh nyei maengc, butv mbuo nyei baengc nor. Mv daan butv ndo wuov yiem piom gu'nyuoz hnangv, yiem tauv qiex nyei jauv hnangv, mv baac butv cuotv ziangh laanh mienh, hoic wuov laanh mienh liuz aeqv, zungv aengx zuqc ndortv maengc. Naaiv se benx ndo wuov zaah daaih nyei jauv-louc. Yie oix gaanv jienv doqc, gaanv jienv ndo wuov gorngv taux mv deix jauv-louc bun mbuo duqv hiuv taux lungh ndiev hnangv haaix nor zuqc naaiv COVID-19 benx cuotv nyei jauv-louc nqamv lunc ih jaax hnoi nyei hmuangv doic caux cai-doic. Liuz mbuo daaih mangc Ging-Sou, daaih mangc gaax Ging-Sou hnangv haaix nor bun mbuo bieqc hnyouv taux yiem jienv norm qangx nyei ziangh hoc, mbuo hnangv nor liuc leiz mbuo nyei cai-doic, liuc leiz mbuo nyei hmuangv doic, liuc leiz mbuo nyei ziangh maengc yiem horpc Tin-Hungh. Yie dorh mbuo doqc yiem Ko^lo^si Ging-Sou da'3 zaang 18 mingh taux 21 yiemc. Ko^lo^si da'3 zaang 18 mingh taux 21 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, Zoux auv nyei mienh aah! Oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox hnangv naaiv zoux se puix sienx Ziouv nyei mienh. 19, Zoux nqox nyei mienh aah! Oix zuqc hnamv ganh nyei auv, maiv dungx zoux doqc ninh mbuo, maiv dungx zoux doqc ninh. 20 yiemc, Fu'jueiv aah! Yiem maanc sic oix zuqc muangx diex maac, weic zuqc naaiv se zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. 21 yiemc, Zoux die nyei mienh aah! Maiv dungx cuoqv meih mbuo nyei fu'jueiv, nzauh heix ninh mbuo hnyouv namx. Mbuo juangc jienv daux gaux, tov Tin-Hungh bun Tin-Hungh nyei waac benx ndie zorc mbuo nyei hnyouv, benx cong-mengh fingv mbuo nyei nqorngv-famv taux yiem jienv norm aqc haic nyei qangx oc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih oc. Dor-ziec Zaangc Diex, meih benx yie mbuo nyei Njoux Ziouv, meih benx yie mbuo nyei domh torngv-baaih, benx yie mbuo nyei fiuv-torngv-baaih, meih benx yie mbuo nyei ziangh maengc gorn-nyuonh. Nyungc-nyungc benx cuotv yiem naaiv lungh ndiev, Tin-Hungh hiuv nzengc, mv maaih haaix nyungc haih gem duqv, haih bingx duqv Tin-Hungh mbueiz, weic zuqc Zaangc Diex ganh maaih qaqv maaih lingc, goux gunv nyungc-nyungc duqv, meih hatc nyungc-nyungc duqv, meih oix haaix nyungc benx hnangv haaix nor, wuov nyungc zungv oix zuqc ei wuov, weic zuqc meih ganh maaih qaqv maaih lingc, haih gorngv cuotv hnangv ziouc benx cuotv daaih. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo benx zeix daaih nyei baeqc fingx yiem Ziouv nyei nza'hmien, yiem naaiv norm lungh ndiev, waaic haic nyei lungh ndiev, dongh hnoi-hnoi muonz-muonz butv jienv baengc, huv jienv mingh, gox jienv mingh, nyauc jienv mingh, waaic jienv mingh nyei baamh gen. Hnangv naaic yie mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv maaih norm ziangh hoc Tin-Hungh oix siou Ziouv nyei naamh nyouz nzuonx tin-dorngh liuz, setv mueiz daaih Tin-Hungh oix yienc mv norm baamh gen, oix bun mv norm baamh gen mbeux mingh ceix cuotv gan siang-lungh siang-ndau. Yie mbuo hiuv duqv aqv, mv norm dorngx za'gengh la'hlopv haic. Mv baac Ziouv aac, dongh ih zanc yie mbuo yiem jienv nyei ziangh hoc, yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv yaac bun jienv qangx yie mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz meih. Yaac maaih ziex nyungc benx cuotv daaih nqamv yie mbuo nyei sienx fim, zoux hoic zoux doqc zoux cunv yie mbuo. Maaih deix benx zuiz, maaih deix benx aapv eix, maaih deix benx yie mbuo ganh nyei hnyouv, benx yie mbuo nyei ga'qiex, benx yie mbuo nyei fiem-fingx. Maaih deix yaac Saadaan longc nyungc qangx zoux bun yie mbuo aengx gauh waaic, aengx gauh ndo wuov butv camv, aengx gauh ceux lunc, aengx gauh baamz zuiz, gauh dorngc Ziouv nyei zien leiz camv mingh. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh longc yie benx Ziouv nyei jaa-sic, benx Ziouv nyei bou, douc Ziouv nyei waac, lengc jeiv nyei gorngv taux yie mbuo hnangv haaix nor zaangv wuonv yie mbuo nyei hmuangv doic yiem naaiv norm maiv wuonv nyei qangx oc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh haic meih. Meih benx yie mbuo fin-saeng dorh yie mbuo, bun yie mbuo haiz meih nyei doz, haiz meih nyei zien leiz, yaac duqv fingx yiem meih nyei zien leiz oc. Dor-ziec haic meih, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yiem naaiv mbuo duqv mangc ndo wuov nyei Ko^lo^si Ging-Sou benx mbuo nyei Ging-Sou nyei gorn-ndoqv, yiem ih ndorm taan nyei Ging-Sou. Hnangv nor yie dorh mbuo bieqc mangc, mangc deix gorngv ndo wuov nyei Ging-Sou nyei waac, a'jang wuov maaih biei yiemc bun nqoi daaih. Maaih yietc yiemc se bun taux auv, da'nyeic yiemc se bun taux nqox, da'faam yiemc se bun taux ndo wuov fu'jueiv, da'feix se bun taux zoux diex nyei mienh. Ging-Sou nyei waac maaih i kang oc, hatc taux zoux nqox, benx nqox nyei mienh, aengx taux ndo wuov nyei benx, maaih deix benx nqox hnangv, mv maaih ndo wuov fu'jueiv. Ndo wuov dorng jaa daaih hnangv, mv gaengh maaih fu'jueiv. Mv baac yie dongh maaih fu'jueiv wuov deix, Tin-Hungh aengx maaih waac bun taux zoux diex nyei mienh. Hnangv naaic mbuo ndo wuov nyei corng deix ndo wuov Ging-Sou nyei waac, weic haaix diuc auv oix zuqc mbuoqc nqox? Weic haaix diuc auv oix zuqc mbuoqc nqox? Yiem jienv ndo wuov aqc nyei qangx naaiv, ndo wuov nyei caux maiv aqc nyei qangx ndorm zinh nziouv hmuangx naaiv, ndo wuov auv oix zuqc hnangv haaix nor mbuoqc nqox. Zien-zien mbuo oix hoqc muonc taux mv deix jauv nor zungv ndo wuov camv gau. Daan naaiv yietc norm dorngx zungv benx yietc norm doz oc. Auv hnangv haaix nor mbuoqc nqox, yiem horpc nqox naaiv zungv benx norm doz, mv baac mbuo mv haih hnangv nor caeqv muonc daaih nor mbuo ndo wuov juangc jienv cou-cou nor gorngv hnangv oc. Ih ndorm nyei doz se cou-cou nor gorngv. Waac-dau se weic Ging-Sou paaiv daaih. E^fe^so da'3 zaang yaac, da'5 zaang yaac maaih camv, da'yietv Bide yaac maaih camv yiem ziex norm dorngx gorngv taux auv oix zuqc mbuoqc nqox, naaiv benx Ging-Sou paaiv nyei waac. Da'nyeic, hnangv naaic auv hnangv haaix nor mbuoqc nqox? Se fih hnangv nyei gorngv auv hnangv haaix nor mbuoqc nqox, mbuo haih porv mengh muonc nor zungv corc maaih ziex norm dorngx benx yietc norm zunh doz ganh nyei qorng, mv baac mbuo zorpc jienv longc. Mbuo buatc ndo wuov nyei E^fe^so porv mengh mv joux waac-dau, meih mbuo zoux auv nyei mienh aah! Meih mbuo oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox hnangv meih mbuo mbuoqc Ziouv Yesu wuov nor, weic zuqc nqox zoux auv nyei m'nqorngv hnangv Giduc zoux jiu-baang nyei m'nqorngv wuov nor. Jiu-baang zoux Giduc nyei sin, Giduc zoux jiu-baang nyei Njoux Ziouv. Jiu-baang hnangv haaix nor mbuoqc Giduc, auv yaac oix zuqc hnangv wuov nor yiem maanc sic mbuoqc ninh nyei nqox. Yiem naaiv ndo wuov nyei mv norm dorngx, se gorngv mbuo caeqv muonc nor ninh corc maaih camv kang nyei. Ndo wuov nyei mbuoqc nqox se mbuoqc nqox yiem zoux horpc nyei sic. Ndo wuov nyei mbuoqc nqox juangc jienv yiem laanh yiem horpc laanh, laanh taaih ginx laanh, laanh hnamv laanh nyei jauv naaiv, caux jienv dingc hnyouv nyei jauv, caangh laangh taux mingh wuov ndaangc nyei jauv maaih camv yiemc nyei oc, oix zuqc mbuoqc nqox. Mv baac maiv zeiz, maiv horpc zuqc mbuoqc ninh nyei nqox, se gorngv ninh nyei nqox zoux cunv zoux doqc ninh, haih hoic ninh nyei maengc. Hnangv jang mbuo buatc wuov deix m'sieqv dorn nor, maaih deix oix zuqc bingx jienv cuotv mingh, ndo wuov mbuox hungh jaa, tong fienx mbuox hungh jaa. Se gorngv nqox zoux nyei jauv mv horpc, nqox zoux doqc mbuo, zoux cunv mbuo, mbuo mv horpc zuqc mbuoqc ninh yiem naaiv, mv horpc zuqc bouc ninh yiem naaiv. Se ndo wuov nyei auv hnangv haaix nor mbuoqc nqox, se oix zuqc mbuoqc nqox hnangv ndo wuov nyei jiu-baang mbuoqc Yesu, Yesu zoux jiu-baang nyei m'nqorngv, jiu-baang zoux Yesu nyei sin. Mbuo zuqc ndo wuov hnangv nor mbuoqc. Liuz aeqv, auv oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox hnangv Yesu ndo wuov mbenc jiu-baang daaih mbuoqc Yesu nor. Maaih taaih ginx bun nqox yiem fu'jueiv nyei nza'hmien. Maaih dauh baav auv naaic ninh mv taaih ndo wuov ninh nyei nqox yiem jienv fu'jueiv nyei nza'hmien, gorngv doqc ninh nyei nqox fai gorngv piex ninh nyei nqox, mangc piex ninh nyei nqox, gorngv daaih bun fu'jueiv caux jienv ninh ndo wuov nyei mangc zanc ninh nyei nqox. Hnangv naaic naaic ninh mv zeiz hnangv nor nyungc. Auv taaih nqox naaic maaih ziex nyungc nyei taaih. Yietc norm dorngx se yiem ndo fu'jueiv. Se gorngv fu'jueiv buatc auv, buatc ninh mbuo nyei maa maiv taaih ninh mbuo nyei die nor, ninh mbuo yaac aqc duqv taaih ninh mbuo nyei die. Hnangv naaic, die haih duqv zipv ndo wuov fu'jueiv nyei taaih. Fu'jueiv oix zuqc buatc gorngv ndo wuov maa yaac taaih die. Hnangv nor cingx daaih ndo wuov nyei fu'jueiv yaac taaih, die yaac zoux diex wuov dauh yaac duqv zipv taaih. Ndo wuov nyei m'sieqv dorn haih mbuoqc nqox, maaih deix ndo wuov nyei yiem dingc hnyouv nyei jauv. Hnangv nor wuov mbuo daav za'eix, mbenc za'eix oix zoux haaix nyungc fai, ndo wuov nyei se gorngv nqox mv buatc caux fai nqox mv buatc horpc nor, mv dungx ndo wuov nyei za'naaic mangc ninh mv jiex, faeqv guangc ninh gorngv nyei waac, ndo wuov mingh lorz ganh dauh tengx, mingh lorz ganh nyungc tengx, mingh daav ganh nyungc za'eix, liuz wuov bun nqox za'naaic benx haiz nqox hnangv, nqox gorngv nyei waac mv maaih hniev-soux, mv maaih jaax-zinh. Naaiv yietc nyungc zoux bun ninh ndortv hnyouv, zoux bun ninh ndo wuov nyei namx hnyouv njiec. Zeiz nyei maaih nyei, maaih dauh baav m'sieqv dorn naaic ndo wuov nyei nqox gorngv nyei waac naaic ninh mbuo mv longc. Ndo wuov nyei ninh mbuo kungx dingc hnyouv longc ninh mbuo nyei buonc hnangv. Gorngv ninh mbuo oix hnangv wuov liuz nqox ei yaac baac, mv oix yaac baac, ninh mbuo daaih zoux jienv mingh aqv. Naaiv yietc nyungc dongh wuov bun cing gorngv mbuo mv taaih nqox, ndo wuov mbuo mv mbuoqc nqox nor maah. Ging-Sou gorngv taux gorngv auv oix zuqc mbuoqc nqox. Mbuo mv haih mangc muonc mv baac yietc dorh mbuo cou-cou nor mangc. Ndo wuov nyei a'jang mbuo duqv mangc deix ndo wuov ninh mbuo zaah daaih nyei jauv-louc, ninh mbuo gorngv taux gorngv ndo wuov nyei heuc m'sieqv dorn maiv dungx la'ngopv henv, mv dungx la'ngopv henv. Naaiv yaac fih hnangv nyei, yietc nyungc zoux bun nqox qiex jiez, ndo wuov nyei ga'qiex maiv lamh cuotv, se auv la'ngopv. Dauh baav mienh za'gengh ngopv duqv guenx haic, m'zing nqoi daaih norm dorngx mv buangv hnyouv, ngopv ziangh hnoi lungh ndorm, ngopv taux hitv deix hmuangx. Ngopv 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 hnangv haaix nor, se gorngv nqox ndo wuov diev mv duqv nor, ninh ndo wuov nyei heuc dingh yaac mv dingh. Hnangv naaic nor ninh ga'qiex butv camv daaih, oix zuqc butv ndo wuov ninh nyei ga'qiex bieqc bu'juonh fai butv ninh nyei ga'qiex njiec ndo wuov zaux, fai maaih deix njiec ndiangx-ndonx, jang mbuo buatc wuov maaih deix njiec nzuqc caux maaih deix njiec congx wuov. Hnangv naaic, se gorngv ndo wuov nyei nqox domh nzoih kouv daaih yiem biauv gu'nyuoz, meih yaac kouv, yie yaac kouv, meih yaac nzauh, yie yaac nzauh, zinh nyaanh nyei jauv zietc maaih ziex nyungc aqc, ndo wuov mv haih mingh wuov naah, yiem biauv yaac ndo wuov nyei mv maaih haaix nyungc zoux. Liuz aeqv, meih dorh ga'qiex hinc bun yie, yie dorh ga'qiex hinc bun meih. Gauh camv m'sieqv dorn se longc waac gauh camv nyei mienh. Hnangv naaic nor ninh mbuo gauh ngopv gauh henv. Mv baac hiuv duqv gorngv mbuo ngopv nyei jauv naaiv, mbuo zoux bun mbuo ganh kouv, aengx zoux bun caux mbuo juangc biauv yiem nyei mienh kouv. La'ngopv nyei jauv naaiv, ndo wuov nyei za'gengh hnangv wuov mbuo bungx ndo wuov nziaaux, dongh wuov zueiz nyei nziaaux, mv benx hnomv nyei nziaaux cuotv wuov. La'ngopv nyei eix leiz naaic ninh maaih hnangv nor. Mv gunv nqox fai auv la'ngopv, gorngv mbuo jiez sin daaih yiem jienv ndo wuov meih yaac mv ngopv, yie yaac mv ngopv meih nor, mv gunv mbuo mv maaih nyanc mv maaih hopv, mbuo jomc mv baac haiz gauh maaih deix hnyouv qaqv, gauh maaih deix njiec nzingx hnyouv. Maaih dauh ngopv cuotv daaih liuz nor, wuov dauh aengx ngopv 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 daaih nor, ndo wuov daaih hnangv mbuo bungx nziaaux, dongh wuov mv benx hnomv nyei nziaaux buangv naaic norm qongx mingh. Liuz zoux bun meih yaac kouv, yie yaac kouv. Hnangv naaic Ging-Sou cingx daaih gorngv mbuox mbuo oix zuqc maiv dungx ndo wuov nyei zoux haaix nyungc maiv dungx la'ngopv. Fi^lipv^poi Ging-Sou da'nyeic zaang 14 yiemc yaac duqv mbuox mbuo hnangv nor. Aeqv, jiex mingh maiv dungx nzaeng nzuih henv. Dauh baav m'sieqv dorn nor nzaeng henv, ndo wuov nyei nqox mv haih nzaeng, ninh mv hingh weic zuqc ninh nyei waac gauh camv. Tin-Hungh bun ninh longc waac gauh camv, waac daaih gauh siepv, ninh nyei waac gauh liouc. Hnangv naaic, ndo wuov nyei dauh baav m'sieqv dorn se mv zeiz yietc zungv oc, yie mv zeiz gorngv yietc zungv hnangv nor. dauh baav m'jangc dorn mv baac ndau wuov nyei nzuih henv nyei yaac waac daaih duqv siepv daaih duqv camv nyei. Mv baac eix leiz se maiv dungx nzaeng nzuih henv. Maaih deix m'sieqv dorn naaic ndau wuov nyei qaqv se daaih ndau wuov henv nyei, mv baac nzuih yaac henv. Se gorngv nqox ndau wuov nzaeng mv hingh fai nqox diev mv duqv nor daaih ndongc haaix ninh nqox oix zuqc biux mengh ninh nyei ga'qiex cuotv yiem ganh norm dorngx aqv. Maiv dungx cuoqv nqox qiex jiez. Maaih deix m'sieqv dorn yiem Meiv Guoqv deic-bung, ganh norm deic-bung naaic ndau mv gorngv caux, maaih deix m'sieqv dorn yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih ndau wuov hungh jaa bouc daaih gorngv ndau wuov nyei m'sieqv dorn maaih ndau wuov nyei maaih leiz, m'jangc dorn mv maaih leiz ndau wuov mborqv auv, mv maaih leiz zoux doqc auv. Liuz maaih dauh baav m'sieqv dorn za'naaic ndau wuov nyei longc norm qangx daaih cuoqv nqox, ndouv nqox mborqv. Yie ganh yie haiz ziex nzunc maaih deix ndau wuov nzaeng jaax daaih auv za'gengh mingh dorh sin mingh nziangc nqox, mingh cuoqv nqox, mingh ndouv nqox orqc, mborqv ninh weic zuqc se gorngv nqox dueih bu'juonh ninh fai mborqv liuz ninh nor, ninh heuc hungh jaa, hungh jaa taux daaih aeqv, longc sic caux nqox aqv, dorh nqox mingh wuonx aqv. Aeqv, ninh duqv saaix yiem mv norm dorngx daaih, za'naaic longc naaiv zoux bun ganh baamz zuiz, zoux bun ganh aengx cuoqv nqox gauh liuz maaih sic gauh camv. Se mv zeiz dauh dauh m'sieqv dorn hnangv nor, mv baac maaih nyei, zungv ndongc haaix yaac maaih ndau wuov dauh baav m'sieqv dorn naaic ndouv nqox mborqv ninh mbuo yaac maaih nyei. Liuz aengx ndau wuov nyei jiex mingh maiv dungx gorngv waac-baamz fai waac-ziqv. Cing-jang wuov mbuo buatc ninh mbuo zaah daaih nyei janx maaih deix hnangv nor gorngv, maaih haaix nyungc gorngv zaqc nyei oc, mv dungx gorngv waac-baamz, mv dungx gorngv waac-ziqv. Dauh baav m'sieqv dorn naaic liouc haic, kungx gorngv waac-baamz hnangv, kungx dorh mingh dorh nqox mingh beiv wuov dauh, dorh nqox mingh beiv wuov dauh. Yietc zei beiv yietc zei zoux bun nqox qiex jiez, yietc zei beiv yietc zei zoux bun nqox ndortv hnyouv hnangv naaic. M'sieqv dorn haih mbuoqc nqox yiem ziex norm dorngx mv baac yiem naaiv yie ndau wuov mbaih biaa nyungc daaih bun taux mbuo benx m'sieqv dorn nyei mienh. Mv zuqc naaiv mbuo ndau wuov mangc taux ndau wuov nqox oc, ndau wuov nyei Ging-Sou gorngv taux bun nqox. Ging-Sou nyei waac bun taux benx nqox nyei mienh. Yiem 19 yiemc, zoux nqox nyei mienh aah! Oix zuqc hnamv ganh nyei auv yaac maiv dungx zoux doqc ninh. Tin-Hungh bun mbuo nyei cai-doix daaih bun mbuo hnamv, maiv zeiz bun mbuo zoux doqc. Mbuo qiex jiez nyei ziangh hoc qiex jiez duqv nyei, mv baac mv dungx qiex jiez daaih baamz zuiz, mv dungx qiex jiez daaih ndau wuov zoux mun mienh, mv dungx dorh auv-jueiv daaih fiu ga'qiex. Yesu ganh yaac maaih ga'qiex nyei, dongh wuov mienh zoux dorngc nyei dorngx naaic mbuo horpc zuqc hinc ga'qiex naaic mbuo daaih maaih nyei weic zuqc Tin-Hungh bun daaih. Mv baac mv zeiz bun mbuo maaih nyei ga'qiex, maaih nyei qaqv daaih mingh longc hatc mienh. Maaih dauh baav m'jangc dorn ninh mbuo henv, ninh mbuo dorh ninh mbuo nyei qaqv daaih mingh hatc auv-jueiv, naaiv naaiv maiv horpc dorngc. Fai ninh mbuo sin zaangc gauh henv m'sieqv dorn liuz, ninh mbuo za'naaic mangc m'sieqv dorn ndau wuov nyei aiv, mangc m'sieqv dorn mv faaux mueic. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv ndau wuov nyei oix zuqc hnamv ganh nyei auv yaac maiv dungx zoux doqc ninh. Zien-zien nqox hiuv duqv mv yiemc Ging-Sou nor, maiv maaih mborqv yaac mv maaih zoux doqc. Maaih dorngc nyei, dorngc naaic daaih pou-tong nyei, dauh dauh haih dorngc nyei. Mv baac mbuo maaih jauv haih gorngv duqv cing, gorngv duqv horpc, maaih za'eix haih tengx mbuo cuotv yiem kang-kang sic nyei. Weic haaix diuc nqox oix zuqc hnamv auv? Benx waac-naaic, weic haaix diuc nqox oix zuqc hnamv auv? Weic zuqc, weic zoux horpc Ging-Sou paaiv caux hatc nyei waac. Se gorngv nqox oix zoux horpc Ging-Sou, oix zoux ei Tin-Hungh paaiv nyei waac, oix zuqc hnamv ganh nyei auv, yaac maiv dungx zoux doqc ninh mbuo. Zinh ndaangc maaih deix mienh longc auv, mv zeiz za'gengh weic hnamv, weic haih duqv maaih fu'jueiv daaih tengx mbuo liuc leiz gong-bou, fai weic mbuo ndoqc, ndoqc daaih qiemx zuqc longc auv, bun mbuo ndau wuov maaih doic. Aeqv, hnyouv naaic mv zunv auv, hnyouv aengx mingh zunv ganh nyungc mingh mbiouh cuotv wuov naaic. Mv baac Ging-Sou gorngv oix zuqc hnamv ganh nyei auv, yaac maiv dungx zoux doqc ninh. Da'nyeic joux waac naaic, hnangv naaic nqox hnangv haaix nor hnamv auv laeh? Da'yietv joux waac naaic, weic haaix diuc nqox oix zuqc hnamv auv? Weic zuqc horpc Ging-Sou, zoux horpc Ging-Sou paaiv nyei waac caux Ging-Sou hatc nyei waac. Se gorngv mbuo mv zoux ei naaic nor, dorngc Ging-Sou hatc nyei waac. Weic zuqc naaiv Ging-Sou gorngv zoux nqox nyei mienh aah, naaiv ninh za'naaic ndau wuov heuc mbuo oix zuqc muangx longx, oix zuqc ei jienv zoux. Aengx gorngv mbuo mv zoux ni, mbuo mv zoux mbuo daaih dorngc aqv, dorngc mv yiemc Ging-Sou caux ziex yiemc Ging-Sou, ziex kang Ging-Sou wuov. Da'nyeic joux waac naaic, nqox hnangv haaix nor hnamv auv laeh? Nqox oix zuqc hoqc hnamv ganh nyei auv hnangv Giduc hnamv jiu-baang. Ziouv Yesu hnamv jiu-baang, mbuo mv haih zoux mv ndongc Yesu lorqc. Ninh hnamv gau jiu-baang laengz siev ganh nyei maengc bun jiu-baang. Maaih deix nqox hnamv auv naaic, ndau wuov mv haih hnamv taux naaic. Hnamv duqv nyanc duqv hopv longx aqv. Hnamv duqv lui-houx zoux nzengc longx aqv. Hnamv duqv dongh wuov mbuo qiemx zuqc nyei jauv wuov gaux liuz aeqv, longx aqv. Mv gauh camv naaic. Maaih deix nqox hnamv auv ninh hnamv mbuo naaic hnangv. Hnamv mingh, hnamv dongh wuov mbuo qiemx zuqc nyei dorngx, haih tengx duqv mbuo nyei dorngx wuov mbuo naaic hnangv, aengx mv gauh ndo naaic. Mv baac Ziouv Yesu paaiv mbuox mbuo nyei naaic, aengx gauh ndo naaic. Hnangv Yesu hnamv jiu-baang nor, hnangv nor hnamv, laengz siev ganh nyei maengc, laengz daic weic auv duqv, laengz siev ganh nyei maengc weic auv duqv. Naaiv benx ndau wuov Ziouv Yesu hinc bun jiu-baang liuz aeqv, zoux nqox nyei mienh oix zuqc hnangv nor mingh taux norm bouc. Maaih deix mingh mv taux ndaamv-jauv ndaamv-jung nyei faeqv guangc mi'aqv. Hnangv naaic mbuo oix zuqc fingx daaih, mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh za'gengh dorh mbuo, bun Singx Lingh gengh dorh mbuo, haih zoux mv duqv nzengc, mv baac zoux duqv dongh wuov longx jiex camv jiex mbuo haih zoux duqv wuov. Nqox maiv dungx zoux doqc auv hnangv Giduc maiv zoux doqc jiu-baang caux siev maengc weic jiu-baang. Yesu maiv zoux doqc yietc nzunc jiu-baang. Yesu maiv zoux yietc nyungc hoic jiu-baang. Yesu maiv mbienv hnyouv bun jiu-baang yietc norm dorngx yietc kang. Hnangv naaic zoux nqox nyei mienh, mbuo yaac maiv haih zoux doqc mbuo nyei auv, mbuo yaac maiv haih mbienv hnyouv bun mbuo nyei auv, mbuo yaac maiv haih mborqv mbuo nyei auv, mbuo yaac maiv haih hoic mbuo nyei auv, mbuo yaac maiv haih zorqv mbuo nyei auv nyei maengc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, zeiz nyei, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, yiem haaix ndongc haaix aqc ndongc haaix kouv, mv gunv COVID-19 ndau wuov nyei ndongc haaix nyei hniev, benx daaih ndongc haaix nyei lauh, zorqv mbuo hmuangv doic wuonx biauv ndongc haaix lauh, maiv benx haaix nyungc, weic zuqc naaiv corc zeiz maaih yietc norm longx haic nyei qangx jiex daaih wuov mbuo zungv mv duqv juangc jienv yiem. Ih zanc weic norm hieh baengc benx cuotv daaih liuz aqv, meih yaac duqv yiem deix biauv, yie yaac duqv yiem deix biauv. Mbuo juangc jienv laanh laanh ceix hnamv bun laanh, laanh ceix longx nyei jauv bun laanh. Jiex daaih zoux gong nyei ziangh hoc maaih deix naaic gong-bou beqv gau, maaih deix naaic ndau wuov nyei auv lungh hnoi zoux gong, ndau wuov nyei nqox lungh muonz zoux gong. Hnangv naaic liemh zungv duqv buatc doic. Lungh hnoi auv mingh, lungh muonz ndau nqox mingh, duqv nqox yiem biauv auv mingh yaac auv yiem biauv nqox mingh yaac. Maaih deix mbuo mingh zoux gong fu'jueiv mingh doqc sou yaac, duqv mbuo zoux gong taux biauv fu'jueiv ndau wuov bueix njormh yaac, liemh maiv qangx buangh doic. Naaiv COVID-19 aapv mbuo hmuangv doic gapv zunv naaiv horpc zuqc benx yietc norm longx nyei qangx. Horpc zuqc benx yietc norm longx nyei qangx bun mbuo juangc jienv ceix mbuo nyei sienx fim, juangc jienv baaux nzung, juangc jienv laanh orn hnyouv laanh dongh wuov maaih longx nyei jauv mbuo juangc jienv taan bun doic. Maaih haaix nyungc nyanc hopv kuv, meih zouv bun yie nyanc, yie zouv bun meih nyanc, mbenc daaih mbuo ganh liuc leiz, zungv benx yietc norm longx haic nyei qangx. Mv baac mv zeiz ni, mv zeiz bun lungh ndiev mienh ni. Lungh ndiev mienh dorh norm qangx daaih aengx zoux cuotv sic gauh camv, mv daan cuotv sic hnangv, corc zeiz aengx zuqc ndortv maengc. Weic zuqc maiv muangx Ging-Sou nyei waac, maiv ei Ging-Sou nyei waac caux ndau wuov nyei maiv mbuoqc Ging-Sou nyei waac. Hnangv naaic, maiv dungx zoux doqc auv nyei sin, hnyouv caux lingh wuonh. Giduc maiv zoux doqc jiex ndau wuov jiu-baang nyei haaix nyungc. Kungx siev ganh nyei maengc zoux longx jiex bun jiu-baang hnangv. Hnangv naaic, nqox se gorngv zien hnamv auv, mbuo maiv haih zoux doqc auv nyei sin, maiv haih zoux doqc auv nyei hnyouv, yaac maiv haih zoux doqc auv nyei lingh wuonh. Benx Ging-Sou hatc bun taux nqox nyei jauv. Jiex mingh mbuo aengx mangc taux fu'jueiv. Hnangv yie gorngv nor oc, naaiv ndau wuov maiv haih gorngv muonc. Se gorngv oix gorngv muonc naaic, yietc kang yietc kang naaic corc maaih ziex norm dorngx mbuo zuqc gorngv mingh, mv baac mbuo cou-cou nyei gorngv hnangv. Ging-Sou nyei waac bun taux fu'jueiv. Fu'jueiv aah! Yiem maanc sic oix zuqc mbuoqc diex maac weic zuqc naaiv se horpc Ziouv nyei hnyouv. Ko^lo^si da'3 zaang 20 yiemc juix deix waac bun ndau fu'jueiv. Weic haaix diuc fu'jueiv oix zuqc muangx diex maac? Waac dau se weic zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Mbuo juangc jienv yiem nyei ziangh hoc, fu'jueiv dongh wuov faix mv hiuv haaix lorqc wuov deix nor, daaih mbuo mv haih gorngv aqv. Ndau zuqc longc noic daix ninh mbuo, longc noic dorh ninh mbuo hnangv. Mv baac dongh yietv hiuv duqv haaix lorqc, hiuv duqv longx caux ciouv, longx zuqc fai dorngc wuov deix fu'jueiv, mbuo yaac oix zuqc taaih mbuo nyei domh mienh. Mbuo yaac oix zuqc muangx mbuo nyei domh mienh. Ih jaax hnoi nyei mienh lunx mienh gauh camv, ninh mbuo maiv haih muangx domh mienh. Ninh mbuo funx gorngv ninh mbuo nyei, mv zeiz dauh dauh oc, ndau wuov tov bieqc hnyouv. Maaih ziex dauh mienh lunx mienh funx gorngv ninh mbuo haih waac gauh camv domh mienh, zungv oix zuqc dorh domh mienh tengx faan waac bun domh mienh, dorh domh mienh jiex mingh jiex daaih, niouv cie dorh ninh mbuo dorh ong gux jiex mingh jiex daaih. Hnangv naaic ninh mbuo zungv haih gorngv waac gauh camv, ninh mbuo zungv gauh guai, ninh mbuo yaac mingh zoux gong duqv nyaanh gauh camv, ninh mbuo zoux gong gauh longx. Liuz maaih ziex dauh fu'jueiv maiv muangx diex maac nyei waac, maiv taaih domh mienh diex maac, aengx mangc piex domh mienh diex maac. Go deix hnangv ndo wuov nyei gaanv jienv mbenc dorngx daaih ndo wuov bun domh mienh yiem aqv, maiv oix domh mienh caux juangc yiem, weic zuqc domh mienh la'hlopv, domh mienh la'ngopv, domh mienh la'nyauv. Maiv, se gorngv mbuo maiv muangx domh mienh nyei waac, mbuo maiv mbuoqc domh mienh nor, naaiv yaac maiv horpc Ziouv nyei hnyouv. Hnangv naaic, da'faanh mbuo juangc biauv yiem nyei ziangh hoc, dauh dauh fu'jueiv oix zuqc muangx diex maac. Diex maac nyei leiz mingh taux haaix mbuo oix zuqc longc ei wuov. Se gorngv mbuo mv zoux ei, mbuo yaac mv horpc Ziouv nyei hnyouv, mbuo yaac zoux dorngc ndo wuov Ging-Sou. Fu'jueiv hnangv haaix nor muangx domh mienh diex maac? Fu'jueiv haih muangx domh mienh diex maac paaiv nyei waac. Maaih deix domh mienh paaiv mbuo, tov meih tengx yie zoux nyungc gong, zoux nyungc gong. Gauh camv domh mienh mbuox fu'jueiv nor mv gorngv tov lorqc, daaih heuc mbuo, meih zoux naaiv oc, zoux naaiv oc, zoux nyungc, zoux nyungc oc. Domh mienh ninh daaih paaiv ziangx waac bun jienv mbuo, gorngv ndo wuov tov joux waac naaic, mbuo ndo wuov gauh camv naaic mv longc guenx. Yie yaac mv haiz guenx, mv haiz jiex nyei domh mienh hnangv nor ndo wuov gorngv joux waac mbuox yie, mv baac yie hiuv duqv gorngv domh mienh paaiv nyei waac naaic mbuo zuqc zoux. Maaih deix se zoux weic mv zuqc nyiex biaav-bin. Se gorngv mbuo mv zoux nor ndo wuov biaav-bin taux. Mv baac maaih deix zoux se weic muangx waac, muangx waac ei jienv zoux. Maaih deix zoux se weic simv, mv zuqc ngaengv ngaengv nqorngv fai mv zuqc ndo wuov biaav-bin ndo wuov taux mbuo nyei sin fai taux mbuo gu'kuotv hnangv. Mbuo muangx caux zipv njaaux nyei waac. Domh mienh njaaux fu'jueiv nyei waac naaiv gauh camv maiv njaaux fu'jueiv zoux waaic. Gauh camv domh mienh njaaux nyei waac, nzang nyei domh mienh, guai nyei domh mienh njaaux nyei waac bun fu'jueiv naaic benx dongh wuov longx jiex ninh mbuo hiuv, longx jiex nyei za'eix ninh mbuo oix bun fu'jueiv zipv wuov, ninh mbuo njaaux deix waac. Mv baac maaih nyei, maaih domh mienh ndo wuov njaaux mv benx nyei jauv, njaaux fu'jueiv mingh zoux zaqc, njaaux fu'jueiv mingh nimc ga'naaiv, njaaux fu'jueiv mingh zoux ziex nyungc naaic maaih nyei. M'deix naaic mv zeiz longx nyei za'eix, mv zeiz ndo wuov longx nyei domh mienh. Mv baac pou-tong nzang nyei domh mienh, guai nyei domh mienh, hiuv duqv nzangc-nziepv nyei domh mienh naaic zungv njaaux fu'jueiv longx jiex nyei waac. Hnangv naaic haaix zanc ndo wuov domh mienh njaaux mbuo nyei waac, mbuo zuqc ndo wuov muangx yaac oix zuqc zipv daaih longc. Ganh dauh zungv njaaux mbuo, ganh dauh naaic mbuo zungv oix zuqc mingh cingv ninh mbuo cingx daaih njaaux mbuo. Mv baac mbuo nyei domh mienh haaix nyungc longx jiex nyei za'eix ninh mbuo zungv oix mbuox mbuo, ninh mbuo zungv oix taan bun mbuo, njaaux mbuo. Taaih domh mienh yiem gorngv nyei waac caux zoux nyei sic. Maaih deix domh mienh gorngv daaih nyei waac mbuo haiz mv kuv muangx, mbuo haiz ndo wuov mv doix hnyouv, mbuo haiz hnangv jaax la'ngopv mbuo nor, fai mbuo haiz hnangv jaax ndo wuov nyei aapv mbuo nor, fai gorngv-hemx mbuo nor. Dongh maaih lamh longc nyei dorngx mbuo zuqc longx muangx zipv daaih longc. Za'gengh haiz mv doix hnyouv wuov deix, mbuo yaac ndo wuov nyei hinc deix taaih ginx nyei jauv bun ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo gorngv mbuox mbuo naaic ninh mbuo daaih hiuv mbu'naaic hnangv. Ninh mbuo haih mbu'naaic hnangv. Ih jaax hnoi nyei fu'jueiv aqc duqv zipv ndo wuov nyei domh mienh njaaux nyei jauv. Cuotv liuz ninh mbuo nyei fin-saeng ndo wuov nyei njaaux ninh mbuo naaic, domh mienh gorngv nyei waac naaic maaih deix naaic ninh mbuo funx gorngv benx ndo wuov hemx nyei waac, ninh mbuo mv nangc zipv benx ndo wuov njaaux nyei waac. Hnangv naaic fu'jueiv oix zuqc mbuoqc, fu'jueiv oix zuqc muangx, fu'jueiv oix zuqc taaih ndo wuov domh mienh. Mv gunv mbuo juangc jienv yiem maaih ndongc haaix camv, muoz-doic ndongc haaix camv, meih yaac nzie yie, yie yaac nzie meih. Maiv dungx ngaengc caux maiv dungx mangc piex domh mienh. Ndo wuov mbuo juangc jienv yiem nyei ziangh hoc fai mv juangc yiem nyei ziangh hoc yaac fih hnangv nyei, mv dungx mangc piex mbuo nyei domh mienh. Mbuo nyei domh mienh longc ciouv Tin-Hungh bun daaih mbu'naaic hnangv. Yiem naaiv lungh ndiev mbuo haih tiuv duqv ziex nyungc, lui-houx loz, lui-houx huv mbuo haih mingh zoi guangc mingh maaiz ndo wuov siang, mbuo niouv nyei cie, niouv nyei lotv, ndo wuov mbuo mv oix mbuo ganh dorh mingh tiuv norm yaac duqv, mbuo maaic yaac duqv. Mv baac mv maaih haaix dauh haih tiuv domh mienh. Zien-zien domh mienh naaic mbuo maiv haih tiuv. Mv gunv ninh ndongc haaix nzueic, ndongc haaix a'mangc, ninh ndongc haaix guai, ndongc haaix hngongx, ndongc haaix benx, ndongc haaix jomc, mbuo maiv haih tiuv domh mienh. Yietv tiuv daaih naaic mv zeiz mbuo nyei mi'aqv. Naaic benx ganh dauh nyei mi'aqv, mv zeiz mbuo nyei zien. Zien mbuo nyei wuov dauh naaic mv maaih haaix nyungc haih tiuv duqv ninh. Hnangv naaic mbuo ndo wuov maiv dungx ngaengc, maiv dungx mangc piex domh mienh. Mv gunv domh mienh nyei ziangh maengc ziangh daaih hnangv haaix nor. Da'feix kang se bun taux benx diex nyei mienh. 21 yiemc, Ko^lo^si da'3 zaang 21 yiemc. Zoux die nyei mienh aah! Maiv dungx cuoqv meih mbuo nyei fu'jueiv. nzauh heix ninh mbuo hnyouv namx. Mv deix benx diex nyei mienh aqv. Dongh cing jangv mbuo mangc taux wuov ninh mbuo zaah duqv daaih nyei jauv-louc wuov, zoux diex nyei mienh cuoqv fu'jueiv, qiex jiez mborqv ninh mbuo nyei maa, zoux doqc ninh mbuo maa, zoux cunv ninh mbuo nyei maa, mv daaih naaic hnangv aengx mborqv ninh mbuo, aengx jangx mbuo aengx buatc taux gorngv maaih diex zungv longc nzuqc nzopv daic ninh nyei fu'jueiv. Mv deix naaiv za'gengh ndo wuov nyei maiv horpc haic nyei jauv. Yiem naaiv waac naaic tengx mbuo corngh taux mv kang jauv se weic haaix diuc ndo wuov diex maiv dungx cuoqv fu'jueiv? Weic haaix diuc? Weic maiv zoux bun ninh mbuo namx hnyouv fai hnyouv namx. Se gorngv mbuo cuoqv ninh mbuo benx diex nyei mienh, mbuo yaac mv ndo wuov nyei mv zoux haaix nyungc daaih tengx duqv ninh mbuo maaih wuonv hnyouv nyei jauv. Mbuo mv tengx hnyouv qaqv ninh mbuo, mv orn hnyouv ninh mbuo, daaux nzuonx aengx mingh cuoqv ninh mbuo, gorngv waac doqc bun ninh mbuo, ndo wuov nyei aengx gorngv maiv lamh hnamv nyei waac bun ninh mbuo naaic, mbuo haih cuoqv fu'jueiv qiex jiez yiem ziex norm dorngx, yiem ziex nyungc dongh wuov mbuo haih zoux. Weic haaix diuc zoux diex nyei mienh maiv dungx cuoqv fu'jueiv? Weic zuqc mbuo mv oix bun ninh mbuo namx hnyouv. Maaih deix fu'jueiv namx hnyouv yiem diex daaih zanc naaic, liemh Ging-Sou namx hnyouv, liemh sienx fim nyei jauv namx hnyouv, liemh Tin-Hungh cuotv zanc naaic ndortv nzengc ninh mbuo nyei sienx fim, ndortv nzengc ninh mbuo nyei hnyouv qaqv, weic domh mienh cuoqv ninh mbuo qiex jiez fai zoux bun ninh mbuo ndortv hnyouv mun hnyouv mingh. Hnangv naaic diex hnangv haaix nor zoux bun fu'jueiv namx hnyouv? Haaix nyungc dongh diex zoux nyei zoux bun fu'jueiv namx hnyouv maaih camv gauh lorqc. Mv baac yie dorh mbuo daaih mangc ndo wuov zoqc zoqc nor, se maiv dungx zoux doqc fai zoux mun ninh mbuo nyei maa. Fu'jueiv maaih ndo wuov hnyouv qaqv camv jiex, fu'jueiv hietv hnyouv camv jiex se yiem ninh mbuo nyei domh mienh diex maac. Yietc dauh ninh mbuo buatc mau, ninh mbuo korv-lienh gauh camv se ninh mbuo nyei maa. Fu'jueiv naaic dauh dauh hiuv duqv gorngv maa naaic ndo wuov nyei yungz mbuo daaih, uix nyorx mbuo, dorh mbuo hlo, dorh mbuo gox. Maa ndo wuov nyei gauh benx mau nyei mienh. Liuz aeqv, se gorngv aengx mv duqv diex hnamv, aengx mv duqv diex taaih, buatc diex aengx zoux doqc zoux cunv zoux mun ninh mbuo nyei maa nor, naaiv zoux bun ninh mbuo namx hnyouv gauh siepv jiex, zoux bun ninh mbuo ndortv hnyouv gauh camv jiex. Hnangv naaic, zoux diex nyei mienh maiv dungx zoux doqc ninh mbuo nyei maa. Haaix zanc fu'jueiv haiz taux gorngv diex mborqv ninh mbuo nyei maa, ninh mbuo nyei maa zuqc diex zoux doqc zoux cunv nor, fu'jueiv gengh mun hnyouv gauh mv fungc aqv. Mun hnyouv i nyungc, da'yietv korv-lienh ninh mbuo nyei maa, da'nyeic qiex jiez die. Zoux bun fu'jueiv i bung waaic, i nyungc waaic. Maiv dungx guangc fu'jueiv bun maa ganh dorh fai goux. Domh mienh, benx diex nyei mienh, mbuo yaac oix zuqc maaih buonc liuc leiz mbuo nyei fu'jueiv, oix zuqc maaih buonc dorh mbuo nyei fu'jueiv, oix zuqc maaih buonc tengx jienv ndo wuov nyei yiem la'nyauv nyei sic fioux nzengc nyei jauv, liuc leiz taux ninh mbuo kauv hoqc nyei jauv, liuc leiz taux ninh mbuo nyei mienh seix, liuc leiz taux ninh mbuo nyei ziangh maengc, liuc leiz taux ninh mbuo nyei gong-bou, maaih ziex nyungc camv gau. Mv dungx kungx guangc jienv bun maa ganh goux fai guangc jienv bun maa ganh liuc leiz. Maaih ziex dauh diex gengh mv benx diex, yaac maiv zuangv yietc deix diex, ndo wuov kungx bun qangx fu'jueiv maaih maengc cuotv baamh gen daaih hnangv, ninh mbuo mv zoux ninh mbuo nyei buonc gong, maiv njaaux maiv hatc. Se gorngv mbuo mangc muonc yiem Ging-Sou naaic maaih ziex norm dorngx dongh wuov benx diex nyei mienh mv njaaux maiv hatc fu'jueiv liuz, zoux bun, zoux cuotv sic hlo gau nqa'haav daaih benx zuiz hiaangx jienv hiaangx jienv daaih, buangv lungh ndiev nzengc. Se gorngv mbuo mangc Ging-Sou naaic maaih ziex norm dorngx mv baac mbuo mv maaih qangx duqv mingh gorngv muonc taux naaic. Jiex daaih mbuo aengx gaanv jienv mangc, maiv dungx aapv fu'jueiv zoux dongh ninh mbuo eix maiv zuqc nyei jauv. Haaix nyungc dongh wuov ninh mbuo eix mv zuqc, mbuo mv dungx ba'laqc aapv ninh mbuo. Ih jaax hnoi maaih deix domh mienh mv bieqc hnyouv daaih aapv fu'jueiv mingh dorng jaa caux ganh dauh. Fu'jueiv maiv oix yaac aapv fu'jueiv mingh ndo wuov nyei longc mingh dorng jaa caux ganh dauh, fai aapv fu'jueiv bieqc horqc dorngh mingh hoqc dongh wuov ninh mbuo mv oix mingh zoux nyei gong fai ninh mbuo mv oix hoqc nyei jauv, domh mienh aapv ninh mbuo mingh hoqc, aapv ninh mbuo mingh zoux dongh wuov ninh mbuo eix mv zuqc nyei. Naaiv yaac haih zoux bun fu'jueiv namx hnyouv. Maaih deix ndo wuov nyei mborqv njaaux nyei jauv, mborqv njaaux nyei jauv, qiex jiez nyei ziangh hoc daaih, longc naaiv norm ziangh hoc mborqv njaaux fu'jueiv nor, zoux bun ninh mbuo namx hnyouv aqv. Hnangv naaic, ndo wuov diex maiv dungx longc ga'qiex mborqv njaaux fu'jueiv. Fu'jueiv dorngc nyei ziangh hoc mbuo daaih qiex jiez, mv baac longc norm ziangh hoc ndo wuov nyei mborqv njaaux ninh mbuo nor gauh camv. Mbuo nyei qiex naaic seix mbuo gorngv nyei waac naaic mun, zoux mun ninh mbuo gauh camv. Sienx dangh bun ga'qiex fiu diqv dien liuz aeqv, mbuo gorngv nyei waac cingx daaih maaih lamh longc, gorngv nyei waac cingx daaih maaih ndie, gorngv nyei waac cingx daaih maaih jaax-zinh haih tengx duqv ninh mbuo. Mv zeiz nor mbuo qiex jiez nyei ziangh hoc waac naaic yaac mun, ga'qiex yaac beqv, zoux ziex nyungc cingx daaih bun ninh mbuo namx hnyouv nyei jauv gauh siepv. Oix doix mbuo aengx mangc bieqc Ging-Sou, mangc bieqc Ging-Sou ndau wuov nyei camv deix nyei. Yiem naaiv Ging-Sou mbuox mbuo yiem Yo^han Ging-Sou 14 zaang 27 yiemc, Ging-Sou gorngv, Yie liouh baengh orn bun meih mbuo, se yie ganh nyei baengh orn yie ceix bun meih mbuo. Yie bun nyei maiv hnangv baamh mienh bun nyei. Maiv dungx nzauh faanh, yaac maiv dungx gamh nziex. Mienh muoz-doic aac, ih zanc mbuo yiem jienv naaiv norm mbungh mbienv nyei baamh gen, mbuo yiem jienv norm baamh gen dongh haih huv, haih waaic, haih jiex sioux, haih nyaux, maaih ndau wuov hieh baengc ziex nyungc nyei benx cuotv daaih hoic mbuo butv baengc caux hoic mbuo nyei sin, hoic mbuo nyei hnyouv, hoic mbuo lingh wuonh, maaih deix hoic mbuo nyei maengc. Mv baac Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, maiv dungx nzauh faanh, yaac maiv dungx gamh nziex. Zeiz nyei, hieh baengc benx cuotv seix haic, maaih mienh gamh nziex gau, bienh jienv hmuangv doic biaux faaux lomc, biaux faaux gemh mingh bingx, biaux bieqc mbaengx ngaamh mingh bingx. Mbuo maiv zuqc hnangv nor zoux. Mbuo longc cong-mengh simv baengc, mbuo longc cong-mengh simv zuiz, mbuo bangc Tin-Hungh dorh mbuo, mbuo bangc Singx Lingh dorh mbuo. Hnangv naaic, nyungc baav oix zuqc gamh nziex nyei, oix zuqc ndau wuov guai nyei, oix zuqc ging hnyouv nyei, mv baac mv dungx nzauh faanh. Yietv nzauh faanh daaih nor, meih yaac mv haih tengx yie, yie yaac mv haih tengx meih aqv. Nzauh nyei jauv naaic aengx benx siang-baengc daaih hoic mbuo, aengx benx yietc norm domh ga'naaiv buix daaih bun mbuo ganh nyiex jienv, benx yietc norm ndiangx-gaaz daaih gaax jienv mbuo nyei jaang, zoux bun mbuo ganh gauh kouv jiex, zien-zien benx cuotv daaih nyei sic. Singx Nzung Sou 55 zaang 22 yiemc gorngv, Zorqv meih nyei kouv naanc fungx bun yie. Ninh zungv oix baav jienv meih. Ninh naaiv Ziouv Yesu fai Ziouv Tin-Hungh. Zorqv meih nyei kouv naanc fungx bun Ziouv. Tov zuiz jang yie doqc dorngc mingh. Ninh zungv oix baav jienv meih. Ninh yietc liuz maiv bun kuv mienh zuqc ndanc dongz. Meih benx Ziouv Tin-Hungh nyei kuv mienh fai? Se gorngv mbuo mv zeiz benx Ziouv Tin-Hungh nyei kuv mienh nor, mbuo haih benx orqv mienh. Orqv mienh ndongc haaix zungv zuqc ndanc dongz, weic zuqc mbuo zoux nyei sic ndanc dongz mbuo. Maaih deix hungh jaa daaih ndanc dongz mbuo, maaih deix Saadaan ziex nyungc daaih ndanc dongz mbuo. Mv baac kuv mienh yiem horpc Tin-Hungh, yiem horpc hungh jaa, yiem horpc hmuangv doic, meih mv zoux doqc yie mv zoux doqc meih, meih mv zoux cunv yie mv zoux cunv meih. Mbuo yiem horpc cing-nzengc leiz nyei mienh benx kuv mienh. Tin-Hungh gorngv, Yie oix baav jienv meih, mv bun meih zuqc ndanc dongz. Haih ndanc nyei, mv baac mv dongz taux mbuo siangx gamh nziex sin zinc nyornh nyornh nyei, fai dongz taux mbuo haih mbaang. Tin-Hungh oix baav jienv mbuo. Mv gunv ndau dongz, ndau mbienv ndongc haaix seix, se gorngv Tin-Hungh baav jienv mbuo nor, mbuo zungv yiem duqv jiex nyei, mbuo zungv haih biaux duqv cuotv nyei. Jiex daaih, da'nyeic Ko^lin^to da'feix zaang 16 mingh taux 18 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, Weic naaiv mbuo maiv namx hnyouv. Maiv gunv mbuo nyei sin gunv zoux gunv hei jienv njiec, mv baac mbuo nyei hnyouv yietc hnoi beiv yietc hnoi siang. 17 yiemc, Mbuo buangh zuqc dangh baav naaiv deix faix-fiuv sic, oix bun mbuo duqv yietc liuz nyei njang-laangc, liemh maiv lamh beiv dorngx nyei njang-laangc. 18 yiemc, Weic zuqc mbuo maiv douh mangc duqv buatc nyei haaix nyungc, kungx douh mangc maiv buatc nyei hnangv. Mangc duqv buatc nyei wuov deix haih jiex nzengc, mv baac mangc maiv buatc nyei yietc liuz yiem. Laengz zingh Tin-Hungh laengz nyei waac bun mbuo. Tin-Hungh gorngv nyei waac bun mbuo. Tin-Hungh oix bun mbuo yiem jienv mv norm baamh gen nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc diev nzauh, diev kouv, diev ngorc, diev gamh nziex, diev ziex nyungc hiuang-hietv nyei sic haih hoic mbuo. Mv baac Tin-Hungh gorngv, zaangv wuonv mbuo nyei sienx fim, kaux wuonv Ziouv Tin-Hungh, bungx laangc Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyei hnyouv ziouc yietc hnoi beiv yietc hnoi nyei siang. Yietc hnoi beiv yietc hnoi nyei siang. Mv zeiz nor yietc hnoi aengx loz jienv mingh, a'hnoi loz aqv, ih hnoi aengx gauh loz deix, njang hnoi aengx gauh loz deix naaic, mbuo nyei hnyouv ziouc hniev jienv, hniev jienv, hniev jienv, hniev jienv mingh. Mv lauh ninh waaic nzengc aqv. Mv baac Tin-Hungh gorngv, ceix meih nyei sienx fim yiem yie liuz, Tin-Hungh oix bun mbuo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo nyei hnyouv maaih qaqv, mbuo nyei hnyouv yietc hnoi siang jienv siang jienv mingh nor, mv gunv maaih haaix nyungc benx cuotv daaih, mbuo maaih noic haih doh duqv jiex nyei, mbuo maaih qaqv haih doh duqv jiex nyei. Dongh wuov mbuo buangh zuqc nyei jauv-louc, Ging-Sou gorngv naaiv se benx deix baav fai fiuv sic hnangv. Bun Tin-Hungh mangc corona virus nyei baengc diqv dien fai fiuv sic hnangv. Za'gengh fai fiuv gau bun Tin-Hungh. Hlo jiex nyei bun Tin-Hungh naaic haaix nyungc? Hlo jiex nyei sic bun Tin-Hungh naaic baamh mienh zoux nyei zuiz. Zoux nyei zuiz naaiv zungv hlo jiex. Mv baac mbuo mv gamh nziex zuiz, ndongc mbuo gamh nziex ndo wuov nyei coronavirus. Ih zanc mbuo gamh nziex naaiv nyungc hieh baengc, tiux deic dongz gamh nziex camv gau, mv baac mienh mv gamh nziex zuiz. Naaiv se benx deix baav fai fiuv sic bun Tin-Hungh hnangv. Mbuo lungh ndiev mienh hlo gau butv lungh ndiev jangv nzengc, buangv nzengc. Mv baac maaih nyungc ndo wuov nyei coronavirus nyei baengc gauh hniev jiex, gauh seix jiex, benx zuiz. Mv baac mbuo mv guaax hnyouv taux naaic. Tin-Hungh gauh guaax hnyouv camv jiex se zuiz. Mv zeiz kungx ndo wuov hieh baengc hnangv. Hieh baengc Tin-Hungh hiuv nyei, Tin-Hungh buatc nyei lorqc. Mv baac mv maaih yietc nyungc benx cuotv daaih bun mbuo baamh mienh hnamv taux nor, meih yaac njien-njien youh-youh nyei yiem, yie yaac njien-njien youh-youh nyei yiem, meih bangc meih nyei qaqv, yie bangc nyei qaqv, meih bangc meih nyei za'eix, bangc nyei za'eix, meih bangc meih nyei zinh zoih, yie bangc nyei zinh zoih hnangv. Maiv maaih yietc dauh daaih lorz Tin-Hungh. Nyungc baav oix zuqc benx cuotv daaih nqamv mbuo nyei sienx fim, bun mbuo fingv taux gorngv lungh ndiev nyei nyungc-nyungc mau haic, lungh ndiev nyei nyungc-nyungc maiv maaih waac-dau. Nyungc-nyungc waac-dau yiem njoux maengc se yiem Ziouv Tin-Hungh hnangv. Yiem naaiv mbuo buatc taux gorngv mbuo oix zuqc douh dongh mangc maiv buatc nyei, mv zeiz douh mangc duqv buatc nyei. Mangc maiv buatc nyei se yietc liuz nyei maengc, dongh Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo nyei tin-guoqv. Maaih norm ziangh hoc mbuo duqv mingh yiem wuov, mbuo mauv taux naaic. Se gorngv mbuo mv norm sin zaangc, ih zanc mbuo haih ndo wuov buangh zuqc baengc mbuo daic, mv benx haaix nyungc. Ninh daaih oix zuqc ndo wuov guei norm baamh gen nyei, mv baac guaax hnyouv gauh camv jiex mbuo nyei lingh wuonh caux Ziouv Tin-Hungh. Jiex mingh yie dorh mbuo mangc ndo wuov nyei deix Ging-Sou gorngv taux oix zuqc zoux hnyouv ndaauv. Mbuo ndo wuov nyei, mbuo Giduc mienh oix zuqc zoux ndo wuov nyei hnyouv ndaauv. Maiv gunv mbuo yiem haaix nyungc qangx, zoux hnyouv ndaauv laanh nyaangc laanh. Se gorngv meih mbuo haaix dauh laanh caux laanh maaih sic, laanh oix zuqc guangc bun laanh. Ziouv Yesu hnangv haaix nor guangc meih mbuo zoux nyei, zoux dorngc nyei sic, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor laanh guangc bun laanh. Maiv daan mbuoqc naaiv, yaac oix zuqc jaa tipv hnamv mienh nyei hnyouv, weic zuqc hnamv mienh nyei hnyouv bun naaiv deix yietc zungv sic dunh yunh nzengc. Ging-Sou nyei waac maaih ziex norm dorngx mbuox mbuo, laanh nyaangc laanh, laanh zoux hnyouv ndaauv bun laanh. Zanc norm ziangh hoc mbuo juangc jienv yiem, juangc jienv borngz deix sic, juangc jienv borngz la'nyauv nyei jauv, maaih deix juangc jienv borngz baengc, ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo maaih baengc nyauv, mbuo hoic mbuo ndo wuov nyei diev diev meih mbuo nyei baengc mv hingh. COVID-19 taux daaih aengx jaa jienv bun mbuo aengx gauh kouv, aengx gauh hniev. Oix zuqc zoux hnyouv ndaauv, laanh nyaangc laanh. Meih korv-lienh yie, yie korv-lienh meih. Meih hinc hnamv bun yie, yie hinc hnamv bun meih. Meih yaac mv dungx ndortv hnyouv bun yie, yie yaac mv dungx ndortv hnyouv bun meih. Longx jiex nyei ziangh hoc, mv norm ziangh hoc aqv, mbuo oix zuqc gapv zunv daaih juangc jienv lorz Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo oix zuqc gapv zunv daaih sic benx cuotv nyei ziangh hoc, horpc zuqc mv zeiz caeqv hmuangv doic nzaanx, mv baac horpc zuqc baeng hmuangv doic zunv daaih. Baeng hmuangv doic zunv daaih, juangc jienv borngz, juangc jienv cuotv za'eix. Mbuo haih bungx laangc ziex nyungc. Mbuo haih bungx laangc ndie-sai lorz ndie zorc. Mbuo haih bungx laangc ndo wuov guoqv zaangc hungh jaa tengx zinh nyaanh. Mbuo yiem norm aqc nyei qangx maaih ziex nyungc mbuo haih bungx laangc. Mv baac yietc nyungc yie oix mbuox mienh muoz-doic, oix zuqc bungx laangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Bungx laangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Yie dorh mbuo mangc Fi^lipv^poi da'4 zaang da'6 caux da'7 yiemc liuz mbuo nyei Ging-Sou ziangx mbuoqc naaiv. Yiem naaiv Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv. Maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv. COVID-19 cuotv daaih buangv lungh ndiev nzengc, zeiz nyei. Mbuo maaih ndo wuov baengc cuotv daaih hoic mbuo nyei sin, hoic mbuo nyei hnyouv, zeiz nyei. Mbuo maaih muoz-doic cien-ceqv buangh zuqc ziex nyungc la'nyauv nyei jauv, zeiz nyei. Lungh ndiev lunc, zeiz nyei. Saeng-eix ndortv njiec, zeiz nyei. Maaih mienh nyaanh, zinh nyaanh ndortv camv haic, zeiz nyei. Maaih mienh ndortv ndortv maengc camv haic zeiz nyei, mv baac mv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv. Oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, ei meih mbuo qiemx longc nyei tov ninh tengx. Da'7 yiemc, Tin-Hungh nyei baengh orn, dongh baamh mienh zungv hnamv maiv zaaic nyei baengh orn, ziouc beu jienv meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv. Mbuo gengh qiemx zuqc haic Tin-Hungh nyei baengh orn beu mbuo nyei hnyouv, beu mbuo nyei hnyouv, beu mbuo hnamv nyei jauv. Se gorngv Tin-Hungh nyei baengh orn beu jienv mbuo nyei hnyouv, beu jienv mbuo hnamv nyei jauv nor, mbuo duqv hnyouv qaqv, borngz nyungc-nyungc duqv, weic zuqc meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh. Dongh naaiv, yie tov setv mv deix Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo, mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Mbuo nyei maengc mv zeiz guei mv norm baamh gen. Mbuo nyei maengc mv zeiz guei yiem mbuo nyei zinh zoih. Mbuo nyei maengc mv zeiz guei yiem mbuo maaih nyei jauv ndongc haaix camv. Mbuo nyei maengc mv zeiz guei yiem mbuo yiem nyei dorngx dauh ndongc haaix nzueic ndongc haaix longx. Mbuo maaih haaix nyungc ndongc haaix jaaix yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc mv zeiz guei hnangv naaic. Mbuo nyei maengc, mbuo guei Ziouv Yesu Giduc. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei ziangh yaac ziangh weic Yesu, mbuo nzuonx seix yaac weic Tin-Hungh duqv bouh mbuo faaux duqv longx nor, maiv gunv mbuo yiem haaix, mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, mbuo haih zunv hnyouv, mbuo haih bungx laangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mv maaih haaix nyungc benx cuotv Tin-Hungh mv hiuv. Tin-Hungh buatc, Tin-Hungh hiuv nzengc nyungc-nyungc. Se gorngv mbuo nyei ziangh hoc nzengc, mbuo nyei qiex dangx yaac a'hneiv nyei, laengz zingh Tin-Hungh zipv mbuo mingh tin-dorngh. Dongh mbuo yiem jienv baamh gen mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc, mbuo yaac wuonv hnyouv gorngv Ziouv Tin-Hungh oix bun qaqv mbuo, Tin-Hungh oix bun za'eix mbuo, Tin-Hungh oix dorh jienv mbuo, mv gunv mbuo yiem daic nyei horngz, mbuo bieqc mbaengx-ngaamc yiem maiv maengh maiv hmuangx nyei dorngx, mbuo m'nziex haih mangc mv buatc, mv baac Tin-Hungh nyei njang yietc liuz mv tiuv. Tin-Hungh nyei njang caux mbuo yiem jienv nyei. Tov Tin-Hungh nyei waac beu jienv mbuo nyei hnyouv, beu jienv mbuo nyei lingh wuonh, bun mbuo hnoi-hnoi nyiemz nyei, hnoi-hnoi siang nyei, hnangv Ziouv Yesu oix mbuo ziangh nor. Mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv oc. Yie mbuo mangc taux norm baamh gen benx cuotv daaih nyei jauv za'gengh nzauh haic. Nyungc-nyungc benx cuotv daaih nyei sic horpc zuqc nqamv yie mbuo nyie, nqamv yie mbuo fingv daaih mingh lorz meih. Mv baac maaih mienh camv gau, nqamv ninh mbuo nquin, nqamv ninh mbuo mv nzang daaih, meih zoux doqc yie, yie zoux doqc meih, meih zoux cunv yie, yie zoux cunv meih. Hmuangv doic gu'nyuoz lunc, auv-nqox doic nyei jauv maaih sic camv, fu'jueiv caux domh mienh maaih sic camv, hungh jaa caux baeqc fingx maaih sic camv. Ih zanc ziex norm guoqv, hungh jaa caux baeqc fingx lunc nzengc, meih mv sienx hnyouv yie, mv sienx hnyouv meih, meih mv bungx hnyouv yie, yie mv bungx hnyouv meih, zoux bun mienh camv gengh nzauh faanh haic. Mv baac korv-fiqv gau, yie mbuo mv mingh lorz meih. Mv gunv hnangv haaix nor, yie mbuo yaac ceux lunc yiem yie mbuo ganh nyei mv norm lungh ndiev, ceux lunc yiem yie mbuo nyei dorngx dauh. Yie mbuo horpc zuqc juix yie mbuo nyei maengc bun meih, horpc zuqc juix yie mbuo nyei hnyouv bun meih, horpc zuqc juix yie mbuo nyei hmuangv doic bun meih. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh bun naaiv kang jauv-louc benx cuotv yiem lungh ndiev naaiv haih siepv-siepv nyei jiex mingh, bun lungh ndiev mienh nyie daaih fingv daaih zimh lorz Tin-Hungh. Mv zeiz tiux deic dongz nyei lorz baamh gen nyei haaix nyungc za'eix, mv baac lorz Ziouv nyei za'eix benx cuotv bun yie mbuo nyei ziangh maengc oc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh beu goux jienv yietc zungv Ziouv nyei naamh nyouz, mv gunv yiem haaix, yiem haaix norm guoqv, yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm saengv, yiem haaix norm mungv, yiem haaix norm laangz, fai yiem haaix norm biauv, bun Ziouv nyei naamh nyouz sienx wuonv meih, bun Ziouv nyei naamh nyouz kaux wuonv meih. Mv dungx bun baamh gen nyei haaix nyungc baengc cuotv daaih ceux lunc yie mbuo nyei sienx fim, ceux lunc yie mbuo nyei hmuangv doic. Mv baac dorh yie mbuo aengx gapv zunv daaih bangc meih, kaux meih gauh camv jiex, aengx gauh ndo wuov nyei longx jiex loz wuov oc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh haic meih hnamv yie mbuo, meih korv-lienh yie mbuo, meih zanc-zanc orn yie mbuo nyei hnyouv, meih buatc yie mbuo mau ziangh hoc meih ganh tipv qaqv bun yie mbuo, meih ganh benx yie mbuo nyei doic, yungz yie mbuo nyei sin, yungz yie mbuo nyei hnyouv, yungz yie mbuo nyei lingh wuonh, yie mbuo duqv longx se weic meih. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dor-ziec Ziouv Tin-Hungh, bangc Ziouv, kaux Ziouv, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.